si ahcun kan biaruahnak chungah kan van lut colh lai i atu tan hi Kawlram, Kawlrawn le kanmah Chin miphun kong kan i ruah lai. Cu khawh cun Kawlram dirhmun, Chinmi Chinram dirhmun, cun CC le CB dirhmun, cun 2025 in next kar kan hlannak ah zeitindah kar kan hlan awk a si timi kha main topic cu a si lai. Cu khawh cun a karlak te ah AA kong zong zeitindah hi Siapum nih hin a hmuh ve timi zong kha van tenh khawh kan van zuam te lai i a pakhatnak ah biahalnak chungah kan van lut lai. A pakhatnak ah Kawlram kong tulio dirhmun na hmuh ning le hmailei ah kan dothlennak hi zeitindah a cang kho tiah na cuanh ning a si. Cun a nuar rih ko lai tiah na ruat maw? Cun tlangcungmi hriamtlai bu dirhmun zong na zoh tikah zeidah an lawh cio tiah na hmuh timi kha van siseh law cu khawh cun hi Kawlram pi kong he pehpar in a hnu ah next ah AA kong detail deuh in kan van lut te lai. Cu kong cu van chim ding in siapum kan van sawm. Si thonghnih le kum 25 Bawipa kan Pathian nih dam tein a kan phakter i tu kum thar na thong hna nga ah hi bantukin biachimnak caan ṭha na hun ka pek i na hun ka sawm caah na cungah tampi ka lawm timi te kha a hmasa bik ah van chim hmasa ka duh. Hi tu in a chim cang bantuk khan kanmah le hi cu a hun tlai ngai cang i ke it bak ke it bak lo tu hi e ka van i hnek ve. Ya ti ahcun ral a do i nunnak a pe cuahmah mi mi tampi hmanh an um va si kaw kan ram thil sining kong hei chim hei i ruah timi te hi a kan ngaitu ca zongah thazaang hna va si lai maw thei hlah maw lungdonghnak hna va si hnga maw thei hlah te cun chimnak caan ṭha na vun ka pek caah khan ka lawm. I kan ram dothlennak kong hi atu ah hin kan hei chim cio an hei chim cio i ca zong ah cun an hei ṭial cio phunphun in hei ṭial cio kha si. I tuzan ah hin kei nih ka chim duhmi cu minung hi atu chan ah hin ṭhen thum ah rak ṭhen hna kaw ṭhenkhat cu Wikipedia sianginn a kaimi ti si. Wikipedia zoh in heh tiah bia a chimmi minung kha an rak um ve kan rak um ve. Cun a cheu cu campus university campus sianginn ah a kai i bia a chimmi ti bantuk khan rak um ve. Cun research a tuah i bia a chimmi ti bantuk khan rak um ve i tuzan ah hin Wikipedia zong khi tlawmte 10% hrawng khi ka chimnak kha a vun i tel lai. I cucaah cun a ruah zia kha hei ka thiam te u timi te kha vun chim ṭhan ka duh. I kan ram dothlennak kong ah hin Zaw Me Lung timi nih a hun chimmi cu zeidah ti ti ahcun khalo tachet tachet te khi ka hneih ahcun maka kha arza ko ee tiah a rak ti ti si tu zong ah khan capo khi he tiah an chim he tiah nihsawh pah zong khin an tongh cu tikah khalo tachet zong cu a hneih ti lo tu chan atu tiang hi i chim duhmi cu a chimmi le a tuahmi kha aa khat lo timi te kha hika hin hmuh khawh a si i kan ram kong dothlennak hi kum 2004 chung kan zoh tikah hin i hmuh khawh ngai a simi a lang ngaimi cu zeidah a si ti ahcun Min Aung Hlaing nih khin state of emergency timi a chuah i mah khakha vui voi ruk tiang tu hi tehtan a tu cang. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun a ruah ning in thil a kal ti lo timi kha a langhter. Aa timh ning in thil kha a tuah kho ti lo timi kha a fiang. Ziah ti ahcun atu zong hi a ra laimi February hrawng ahcun tehtan hi a tu than lai tiah zumhnak um. Chim duhmi cu state of emergency timi kha he tiah tehtan voi ruk tiang a tu cang tikah hin a ruah ning in thil a kal lo timi kha mipi kan ṭhawng deuh ti zong khi ti khawh si. Ya ti cu a ruah ning in thil tuah kho ti lo cu. Ma cucun a derkhunnak kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun i thongkhat February ni hra 2024 ah khan ho paoh ralkap ho paoh ka ti tikah khan kum 18 in kum 27 e kum 35 tiang ho paoh ralkap nan tla dih lai tiah a ti. Mah nih a langhtermi cu zeidah a si ti ahcun ralkap lei minung thazaang ya ti ahcun thazaang ti tikah hin human zong aa tel, thilri zong aa tel, zei paoh kha aa tel. Chim duhmi cu minung lei thazaang thazaang a ngei tuk ti lo ti kha a langhter. Mi hi phung hi ca chung te han ka vun i zoh lai i Kawlram ah hin 1948 in 1962 tiang ah khan tamara pathum an um. Cu tamara hna cu hodah an si ti si ahcun Sasui taih kan timi pakhatnak si cu mu. Pahnihnak ah khan U Ba U ti si. Pathumnak ah khan Man Win Mawng ti si. Palinak ah hin Kachin pa si lai an ti. Mah ah khan Ne Win nih ana a ting. Mah Man Win Mawng nih hin atu i ralkap ho paoh an tla lai timi upadi kha rak ser. I mah khakha a fiang deuh zong in chim khawh si nain mah khakha 1905 sek sorry ka mit ṭha tein ka hmu kho lo i print out ka tuahmi ah a fiang tuk lo i mah ahcun rak tuah i mah hnu zong ah khan voikhat an ser ṭhan. Mah kha ka ca chungah ka zoh kho ti lo ka mit a zoh kho lo. Mah kha khan aho hmanh nih a kong a ṭhe an phaw bal a kong a ṭhe an phaw bal lo. Natin 2010 ah Tan Sui nih a tuahmi kha tu Buchohci Buchohmuci Min Aung Hlaing nih kha a kong ṭhe a rak phaw. I chim duhmi cu ralkap lei thazang a der ngai cang timi te kha hika zawn te ah khan vun thler cawi ka duhmi te kha si ta si hmasa seh law ti. Cun peh hau ahcun ka peh ṭhan te lai. Siseh, atu dirhmun ah hin cuti si ahcun tlangcung hriamtlai bu vialte dirhmun hi teh zeidah an lawh cio timi te kha kum thar kan van panh bantukin a luan ciami caan ta te kha update nang kan van tuah kho bang lai maw? Ah, si si. I keimah nih ca ka ṭialnak ahcun tlangcung hriamtlai phu hi active kan hei ti lai cu mu. Active timi cu ralkap he aa domi si lo ahcun ralkap he aa pehtlaimi timi khi phu 19 phu 20 hrawng khin an si ti khin caah cun ka hei ṭial. Mah deuh kha a cawl deuhmi an si. I mah chungah khan ṭhen thum in ka ṭhen hna. Ṭhen thum in ṭhen khatnak cu zeitindah ka auh hna ti ahcun revolutionist ka ti hna. Tawhlanzi ah tehteh cuahcuah bak in aa telmi. Macun phun hnihnak cu loyalist ka ti hna i ralkap lei a dirhkamhmi ma cu mi tlawmte an si. Cun phun thumnak cu khi a laifang ah ummi timi pawl khan si. I a laifang ah ummi timi ah khan wah kha ka telh i wah hi cu na telh ding si lo tiah ka timi kha an um. I a ti ahcun mathin ka ṭhen hi zeitin ah nan ruah cio ti kha Kawlram mi a cuan cin pahmi a thiam pahmi timi pawl kha ka hmuhsak hna ma kha bia kan ruah tikah cucaah cun a luancia sining kan zoh tikah khin ralkap hi ṭehṭeh cuahcuah in a domi hi a domi zawn ah khan ṭhen hnih tein tahchunhnak ah ṭehṭeh cuahcuah in KNU ti bantuk CNF ti bantuk atu i AA ti bantuk cun MNDA ti bantuk Ta'ang ti bantuk KIO ti bantuk kha ṭehṭeh cuahcuah bak in a domi an si. A cheu cu ralkap he aa tong na aa do na ti bantuk khan si. Tikah hin tlangcung mi hi hitin ruah tikah hin kan ruahnak bantukin hriamtlai phu hi an cawl tuk lo ti khawh si. I hriam le nampi he maw? I a cheu nih cun an ka timi cu atu kanmah hi cu ka bu nih cun training zong an kan pek i hriamnam zong an kan bawmh an ka ti. Natin ralkap taih in a domi ah khan min a lang lomi zong khi an um ve. I cu hna lakah khan kan thazaang hi a der pah ngai cang rua tiah kan rak ruah lio ah khan atu i khi Brotherhood pawl kha Myopaing Alliance pawl kha an rak ṭhawng ngai cu mu. An rak ṭhawng ngai an hma kal cuahmah lio ah khan Taluk nih khan cutin cutin tiah a rak ti hna i tu nan theih ning kha si. Atu AA zong cu a ṭhawng cuahmah kan ti lai cu a ṭhawn cuahmah lio ah khan atu zong cu bia i ruah usih ti bantuk statement hna kha an rak chuah. I statement an chuah ning zong khi zeitindah an ti ti ahcun an duhmi hmun le hma tam deuh kha kan lak cang ti an ruah hnu ah khan tuahsung suinui ti bantuk hi an ti rua ti bantuk khan a ruahmi zong khan um ve. I atu ah hin Rakhine cu an thong cuahmah va si kaw cun KIO cu KNU ti bantuk cu thong a thong cuahmah mi kan lak ah hin min a lar ngaimi pawl kha an si hi ti ko usih. Mah i ka chimmi nih khin a va tlinh lai maw silo ahcun ka peh te lai. Siseh, kan i lawm. Cuti si ahcun nihin ni caan ah hin AA kong hi van peh tuah usih law AA hi kanmah Laimi nih kan hmuh ning dan hi phun hnih in a um i AA cu raltuk an ṭhawng sanatein a uar lomi kan um. A uarmi kan um. Kan uarnak zawn te zong cu an raltuk thiamnak le an hriamnam siseh, an cawlcangh ning siseh, kha bantuk zawn tete ah khan a si. Cheukhat a uar lomi nih khan cun lungua AA kha cu uar lo ding ti kha va si ko i a uarmi zong kha a uar lomi hna nih khan phundang in van mawhchiat le zeilo ti bantuk tete zong khan a um i Nihin tulio kan ram dothlennak kong he pehpar in AA hi a raltuk ning le a leadership te pawl zong hi na hmuh tikah na zoh tikah zeitindah na hmuh ning a si, zeidah na, na uarnak, zeidah na uar lonak a si timi te kha nang kan chim ve ding kan van sawm. Mm, mm, mm. A ṭha tuk. Mah hlan te ah khan kan rampi thil sining te ah khan ka kal takmi te um i ka chim hmasa ah khan a fiang deuh men lai tiah ka ruah i mah cucu chim ta awk ṭha lai ma? Se se van chim. Mm, mm. Si ahcun pakhat te vun chim ta ka duhmi cu atu i kan theih cang bantuk khan i kan ram ah hin BNI timi Burma News International timi nih cun vei mute kha 80 leng kha an ting cang ti kha si. I khatlei nih cun 94 an ting ti si i mah zawn te ah hin tlawmpal te vun langhter ṭhan ka duhmi te um a chung deuh te ah vun pil deuh ka duhmi um. I kan ram sining hi tathawng shi ya shi se nga ah khan sise chauh hei ti ko sih ma ah khan British pawl nih Apa Bama Law Act timi an rak tuah. Mah i Apa Bama Law Act ahcun zeidah si ti ahcun Burma proper i ram an ser ning ah khan division timi kha ngan bik si. Division timi pi mu. Mah hnu ahcun district timi nih a rak zulh. Mah hnu ahcun subdivision timi nih a zulh. Mah hnu ahcun township timi nih a zulh. Mah hnu ahcun circle timi nih a rak zulh. Mah hnu ahcun village timi nih a zulh. Oh, oh, si. Mah khakha the township a si seng chau i upadi. I mah hnu cun the thong kuya le se shi ahcun mah kha cu a sau deuh lai kan kan peh ti lai lo i mi tampi nih kan theihmi the thong kuya khun se le ah khan zeitindah Ne Win nih a tuah ṭhan ti si ahcun time khun a time pi ne khun hnih tin a tuah. Mah hnu cun zei pawl dah a tuah ti ahcun phunghram chungah khan ṭha te khin cutin kha bantuk ti bantuk te khan ṭha tein a ṭhen. I mah zong kha ka chim ti lai lo te se in a sau lai caah. I thong hnih le kum riat ah khan zeitin dah um ṭhan ti si ahcun seven regions and seven state timi um. Mah hnu ah khan zei pawl dah a telh chih ti ahcun self six self administrative zones timi te kha paruk a dirh ṭhan i cun Union Territory timi kha Naypyidaw kha ti tein a tuah ṭhan. Mah tang ahcun zeidah um ṭhan ti si ahcun district timi um. District tang ah khan township timi um. Township tang ah khan towns le village tract pawl kha an um. I chim duhmi cu atu i township level ah khan zeizat dah an tingcang ti si ahcun atu i a hnu bik i a chuakmi ning in mu. Township level ah hin a tlawm pah rih kan ti lai cu. Ya ti cu township pi cu a va kau ngai cu mu. Township timi cu Hakha Thantlang ti bantuk kha natin thawng ti pawl cu tahchun ah sub sub towns an ti i Atu i Surkhua, Rezua ti bantuk, Hnaring ti bantuk khan si. I mah bantuk an tingmi zoh ah khan cun tahchunhnak ah township kha tungya tungse um cu mu. Tungya tungse zong ah khan ṭia tiang kha kan va phan deuh rih lo. Natin lungzornak cu si, si, si lo nain mu. Neme in cun tam tukpi kha mipi lei nih kan tei cang tiah ruah a si. Natin atu i min ning in zoh ah khan cun Tungya Tungse Township chungah khan zakhat kha a tling deuh rih lo. Mah kha kan ram sining kha si. Asinain AA kong na hun ka, ka hal caah AA he khan ka vun peh lai. I atu ah hin zeidah um ti ahcun ralkap an i hruai ning ah khan makhi cu Wikipedia sianginn a kaimi tiah ka timi si cang mu. Wikipedia chungah hmuh khawhmi ka vun chim cang. Ya ti cu Wikipedia sianginn kha a khet sa ngai ca mu. I Wikipedia sianginn ning in cun zeidah si ti ahcun ralkap ah khan kakuai ṭhan ah sisin yi a thu a phueh timi um. Mah tangah khan Tangsit ṭhana cheuh timi kha 14 um. 14 chungah khan atu kha mipi ralkap nih pahnih an ting cang. Pakhat cu tu Northern Alliance timi atu i MNDA Ta'ang pawl AA pawl an si i Lashu pakhat an ting cu mu. Atu Rakhine nih khan an kha a ting ve. Myanmar ram chungah mah bantuk tangsit ṭhana a cheuh um lonak pine cu Chin pine lawng si. A dang pine ahcun um dih. Chin pine lawng ah um lo. I a tlangpi in i AA cu zeitluk in dah an ṭhawn ti si ahcun anmah chungah khan pine kha 14 maw si 18, sorry ka palh kho men maw, township kha mah zat pi cu mi tu hi pathum maw pali maw mah te lawng cu a tang cang ti si. Cucaah cun AA bantukin anmah le an umnak pine ah a ting khomi kha min ngei ngai in maw kha bantuk kha vei chungah kan mah an um rih lo. Cun an dohmi ral an i fiang i an dohmi ah khan cucaah cun tu zong ah hin cun hruaitu ṭha zong an ngeih ti khawh a si. Cun bia an hal tikah bia a leh ning hna mu. I Wa pa Min Aung Hlaing nih Sanpio a peknak kong hna chim ning a mak ning mu. Federate in kan kal lai ti bantuk hna kha vuah bantuk vuahnak in a chia deuhmi a si lomi pungsan kan kal vuah pawl pansang ah ve an tuah lio ah interview an tuah a chim cu. Cun naite ah bia an hal ṭhan i zeidah ti ṭhan ti si ahcun kannih cu Rakhine pi ti bantuk hna a chim tikah khin Rakhine i an te tik cu a te seih cun kan theih lo na khan an thil tuahmi hi tihin result outcome kan zoh tikah hin an thil tuah ning hi kei cu ka lungtling ngai. Tin hmuh ning ah mu. Siseh, AA an cawlcangh ning cu a tawinak in kan chim si ahcun na lungtling ko, na lungtling ve ko tinak si cu. Ah, si si ka lungtling bak. Ya ti ahcun an dohmi ral Min Aung Hlaing cu non dih usih timi taihpui vun can si cu mu. Mah khakha an zuang i tu cu he ti an doh cuahmah. An tei cuahmah, teinak an hmuh cuahmah. Seh, kan i lawm. Cuti si ahcun kan Chinram kong chungah hin van lut tuah usih law, Kawlram kong, Kawlram huappi kong cu a donghnak lei ah herh ning in kan van kir ṭhan te la le kan Chinram kong lei ah hin van focus tuah usih law kan Chinram na hmuh ning. CC an phunghram zong hi zeidah a lawh, zeitindah nangmah zong nih analyze na tuah ve ṭheo lai i mu. CC an phunghram zeitindah na hmuh ning si? Chinland Council, Chinland cozah an i hruainak, an leadership mu. An leadership cun ground ah ral an dohnak ah, action an laknak ah an leadership le ground ral dohnak ah zeitindah CC cawlcanghnak he na hmuh? Zeidah an i thlen deuh zong hi 2025, 24 kan lonh cang ruangah 2025 chungah hin zeite khi dah an strategy zong si ah, an leadership zong a si ah, an i thlen deuh a hau tiah na hmuhmi hna a um maw? Timi te kha biahalnak van si seh law. Zei kong dah ka chim sanga timi te kha ka vun i lak law. Leadership ma silo ahcun phunghram in khan hei thok tuah ning la tim. Phunghram in khan van i thok. Kei hi ka hmuh ning ahcun Tawhlanzi ti bantuk revolution ti bantuk ah hin cun revolution timi kha pathama ah chiah ka duh. Revolution kha pathama kan chiah lai nain ohchuh ti bantuk atu i Yandia zong kha kan thlah lai tinak kha si lem lo. I kalti khawh ahcun a ṭha chinchin. Natein Kawlram kong kha biahalnak an ka tuah tawn i ka chim lengmang. Tahchunhnak ah Mirang nih an rak kan pen tikah khan ohchoh kha direct in a tuah hmasa lo. A rak kan tuk hmasa i a kan tei hnu ah kha ohchoh kha a ser thluahmah. Tanintari, Rakhine, Bago, a theh Myanmar pi, cun Shan ti bantuk, cun Kachin, Chin ti bantuk a rak kan ting cu mu. Mah ah khan ohchoh te kha duhsah tein a tuah thluahmah. Ma cucun kan ram chungah hin parallel government timi acozah pahnih umnak hi a dang zongah ka chim tawn, lecture ka peknak zongah ka pek tawn. I hi bantuk aa thok zong hi atu hi a voi thumnak si tiah ka ti tawn. Ziah tiah cun Mirang nih kan rampi kha a uk i mah lio ah cun ahodah vunci cheuh rak ṭuan ti tiah cun Sapaw Thun timi si Zakhaing pa nih a rak ṭuan. I Kavana tu cu Mirang pa si cu mu. I Japan pawl nih an ra i Kawl pawl he Yebo Tungceih pawl he an rak i fonh i Kawlram an rat tikah khan zeidah an rak chuahpi hmasa ti ahcun natein Yebo Tungceih tinṭan an kai ah khan phun thum in an rak kai cang. A cheukhat cu raltuknak, a cheukhat cu administration, a cheukhat cu a phun dang te khan ka vun chim thiam lo mah pawl kha an rak cong cia. An rat tikah Kawlram an tuk tikah khan zeidah an tuah hmasa ti ahcun siyi kha natein administration zong cu timh cia tein an um ve cu mu. Mah khakha an rak tuk tikah an kan tei i Sapaw Thun le Kavana cu Simla an zam. Mah kha Japan nih khan a kan uk cu va si kaw Japan nih a kan tei bak khan Ohchohzi zong kha a thok ve. I chim duhmi cu tei hlan ah khan Ohchohzi kha an tuah hmasa lo timi te khi mu. Natein khatlei ah chim ding um ve mi cu an teinak ah kha Ohchohzi an tuah colh ve ti zong kha ti khawh si ve. Si si. Khatlei ah. Hi cu hnu ah cun thongkui a kuse ah khan a cozah pahnih a chuak ve. Ohchohzi cu ramlak ah an tuah i a tlam a tling lo i thongkhat hna thong ta se hnih ah khan an thah ka ti lai cu. I NCGUB timi kha ma cun atu kha a thok ṭhan. I cu tikah cun tu hi Chinram ah hin Ohchohyi le Tawhlanyi kha a vun i cawh. I tahchunhnak ah Ohchohyi le Tawhlanyi aa cawh tikah atu khi kan teinak ahcun Ohchohyi um cawlh kha zeihmanh a poimi kha a lo theng lo. Asinain Ohchohyi kan vun cawh tikah atu ah hin Chinram ah khin kan i ṭhenṭhek dihmi kha lo cang. I kan i ṭhenṭhek le ṭhenṭhek lo cu an theih cio ko lai cu mu. Si si. I keimah nih ka hmuh ning ahcun kan i ṭhen ngai kan lung aa rual lo taktak cang tiah ka hmuh. Ya tiah cun hika ram ti bantuk ah bia kan i ruah zong ah kha kan i ruah kho tuk ti lo cu mu. Si si. Zei nih dah zei nih dah a kan tuah ti ahcun tawhlanzi pathama chiah chung paohpaoh kha mah nih kha a rak kan hrawh lo. Natein tawhlanzi in ohchohzi ah a vun i mer chih tikah khan atu ah khan a kan hrawh ngai. I ram Sia bia karlak ah van in ten ta ning law. Min Aung Hlaing nih uknak a rak lak tikah hin kan ruahmi cu aw Chin miphun atu bantuk dothlennak ah hin cun kan lungrual caan a si, hiti hi kan lungrualnak caan a si tiah kan rak ruah, kan rak ruahchan ngai te ko. Natein cu hlan nakin atu hi kan zual deuh. Cu zual deuh mi a root cause cu atu na van chimmi hi Ohchohyi hi biatak deuh tein focus hmaihoih kan ti lai cu. Ruangah mah hihi a root cause a si ko lai tiah proof kan ti lai maw? Na na proof a si ko tiah na ruat maw timi te kha kan van hal duh chap. Root cause ngaingai hi cu mah ohchohzi zong kha zeitindah kan ser timi how timi nih khan lai a rel ve. Ya te cun how timi zawn te ah khan rak luang dih seh law ohchohzi kha hram an rak bunh zong ah khan i a hrampi zong kha a si lo kho men. Natein how timi te aa khat lo ruangah mah te kha a hnu deuh ah khan compare and contrast ka vun tuah ṭhan te lai. CB le CC an i dannak ti bantuk te kha mephun zong ah telh he ahcun rak telh te law ti. I cu tikah zeidah a cang ti ahcun keimah i ka hmuh ning ahcun vei hurry and form strategy kha CC lei nih an kalpi deuh rua tiah ka hmuh. Hurry and form timi cu a rannak in a cozah ser u sih. Amah kan ser lo ahcun a si kho ti lo timi hurry and form timi kha biapi ah an chiah rua tiin ka hmuh. Cun khatlei nih khan dialogue and form timi strategy kha an kalpi rua tiah ka hmuh. I chim duhmi cu zeidah a si ti cun kan i ruah hmasa kan i ruah hmasa lai kan ser lai ti bantuk khan a si rua i mah caah cun atu bantuk thil kan tonmi hi an duhmi cu si lai lo nan kan duhmi cu si lai lo nan tu cu kan tong cuahmah cang caah khan zeitindah kan tuah lai timi tu kha a lam kha um lai. Cuticun hnu deuh ah zeitin zeitin ti bantuk zong kha vun peh ṭhan ning law ṭha hnga ma ti. Se ka ka zawn ah khan atu kha revolution dothlennak nakin Ohchoyi paing kha an kalpinak kong kha mah khakha na van tahchunh, na van fiantermi a si. CC i an phunghram khi teh zeitindah na hmuh timi te kha khaka zawn tiah khan van lut tuah usih law. Keimah hi voihnih ṭha tein ka rel dih i kannih kha constitution kan cawn tikah khin ca chung i aa ṭialmi zeidah a si timi kha mah kha cu a hnu bik cawnmi ah an kan chiahpiak. Hika lei ah hin mu. Sianginn zong cu aa khat cio lo, professor zong cu an i khat cio lo. Natin hika kan cawn tikah khan ca chungah zeitindah aa ṭial timi kha cu aho paoh nih rel khawh i tungtat khawhmi si an ti. Zeitindah aa thawk ning si i the origins, evolutions, zeitindah aa thawk i zeitindah aa thleng i zeitindah ratification an tuah. Cun zeitik can ah dah mah pawl hi an tuah, ahote nih dah an tuah, a tuahmi pawl dah ahote nih dah an thim hna ti pawl kha. E tahchunhnak ah hika hin cun minung kong in ka chim lai. Minung si ahcun ahote nih dah an tuah? A tuahmi hna cu tah ahote nih dah an thim hna? An thimmi hna cu tah zeitindah an thim hna? Ti pawl kha minung lei step si. Cun khatlei ah khan zei bantuk lio can ah dah an rak tuah? Zei ruang ah dah mi hi a herh tuk tiah an tuah timi pawl kha tuahnak lei procedure lei si. Cun hika lei ah hin mah an tuahmi kha zeitindah aa thawk i zeitindah aa thleng i zeitindah an fehter timi pawl kha a um ṭhan hawi. I tahchunhnak ah Tathawngkuya le Setung ah khan ko Myanmar ram, ram ah khan Burma proper ah The Constitution of Burma in 1943 timi kha Japan nih a rak kan uk lio ah an rak ser cu mu. A cheu nih minung 17 an ti, a cheu nih minung 20 an ti, a cheu nih minung 27 nih an rak tial ti si. Mah lio i pathama sung vunci choh tuanmi cu Dr. Ba Maw si. Hi Dr. Ba Maw nih ca a tialmi cu zeitindah a tial ti ahcun Breakthrough in Burma timi ah ca a tial. Tathong Kuya Chauh Se Shi Yale University Press nih an press mi ah a tialmi cu zeitindah a ti ti ahcun kannih cu a ti Tawhlanyi kala raldo lio can ah ni ram nih tial hmasa mi kan si tiah a ti. Natin a chuahpi ti ahcun an lung a tling lo i hnu ahcun Japan an doh lehlam cu mu. Okay, um rih tuah chikkhat te chikkhat te na aw tu nai ka van tik le tu nai na van chim mi te kha van kan nolh piak ṭhan ta tuah law. I ta thong kuya le se tung ah khan Japan khan Kawl Kawl Aung San te dak tha maw te pawl hruainak in ta thong kuya le se tung phu si pung a chi khan upade timi an rak ti. Mah ahcun Dr. Ba Maw nih zeitindah a ti ti si ahcun Kuluni ram a si i ral doh lio caan i phunghram a ṭial hmasa bikmi cu kanmah kan si tiah uangthlar ngai in ca a ṭial. Mah a cauk cu zei chungah dah aa tel ti si ahcun Breakthrough in Burma 1968 published in Yale University ti press ah khan mah ahcun an press mi ah khan ca ah khan ṭha tein rel khawh a si. Asinain mah an ṭialmi cu zeidah a lawh ti si ahcun Tawhlanzi Kalah chungpi ah Japan nih ti an am hna tikah an ṭial tikah a hnu ahcun an buai dih ṭhan i Phesi Tawhlanzi hna kha an tuah. I ka chim duhmi cu atu phunghram kan ngeih tikah khin Chin phunghram hi keimah nih aa thok aa thawhkeh ning ka ṭial ning ahcun Tathawng Kuya Chauhsegu Pu Lian Uk le a hawile pawl nih proposal for Chin Youth timi an rak ṭial hmasami in aa thawk ti ka ti. Mah hnu ahcun Tathawng Kuya Ku Seku ah Chin Forum timi Ottawa ah meeting an tuah hnu ah Pu Lian Uk nih draft a tuah ṭhan. Mah hnu ahcun atu hi Hnathawng hnaset i tawhlanzi an sorry hnathawng shi ah khan fifth draft kha publish an tuah Chin Forum nih. Mah hnu ahcun atu hi matihin a vun chuak ṭhan i an tuah tikah zeidah si ti si ahcun mah khakha a chung ta khi cu tam tuk ka chim ka chim lai lo. I a rat ning kan zoh tikah khan zei he dah aa lawh ti si ahcun NCA timi NCA an rak tuah lio Nationwide Ceasefire Agreement phung pungsan he khan aa lo ngai. A rat ning te kha Nationwide Ceasefire Agreement cu zeitindah a rat ti ahcun 2012 ah khan WGEC timi nih khan Nationwide NCA hi tlangcung mi nih darap pakhat tuah hna seh, ralkap lei zong nih pakhat tuah hna seh law makha combine kan tuah hnik lai timi idea rak chuak cu. Thut tiin tuahmi si loin khan a dangdang in draft an tuah i makha hnu ah combine an tuah. Mah caah cu NCA timi kha rak chuak i NCA sa cheu tuahmi khi le le ne kaing tia ya khan hung cu 20% lawng nih minsen an thut cu. Mah hmanh ah cu a thumi lakah khan a ṭhawng bakmi timi cu KNU lawng aa tel ti bantuk kha si. Kha cu an ṭhawn le an der khi cu phundang va si selaw mu. I chim duhmi cu mah cucu mah hmanh cu NCA minsen a thutmi kha zakhat chungah 20% lawng nih minsen an thut ti kha kan thluak ah um seh. Macun an tuah an tuah ning a rat ning kha a thli luan ning kha khatlei khatlei in document an tuah. Atu Chin Land Council Constitution zong khi an chim ning ah khan atu bantuk online i an chimmi ka ngaih ah khan zeitindah a rat ve ti si ahcun MP le CNF kha heh tiah bia an i ruah i a dangdang an chuahpi a hnu ah khan combine an tuah i a hnu ah cun CNF CDF pawl an i tel ve i ma ti cun an i ceih ṭhan ti pawl kha si. I cu tikah khan atu cu tuah cu va si cang nain mah an tuah hnu ah hin atu khi kan Chinram i aa ruang dih cangmi kha aa ṭhenṭhekmi a fak deuh rua tiin ka hmuh keimah nih cun. Si. Siseh, kan i lawm. Pakhatnak ah biahalnak ka van luh hlan te ah na, na microphone kha a hri kha a hri te kha se na ṭang, na ṭang chung lei tu ah chia law bia na chim zei lo tikah khan a hri kha na kut tu kha a leng ah a leng lei ah khan chia law a hri kai tin na van ti tikah khan a microphone kha a awn pah lengmang i. Cu khawh cun hika hin zeilo nih ka lung ah um ngai tawnmi ka van tenh ta lai. Hika hin Siangthang nih a van comment mi te hi ka van tenh ta la chikkhat te. Bia a chim ahcun a bia tan hlah law kan i laklawh a ti le mah te hi ka van tenh ta lai mu. Kan, kan cawn hau tiah ka ruah 2025 kar kan hlang cang i bia a ngaitu zong nih cawn ding pakhat te ah i ruah hna usih ti ka duh mah te hi. A ruang cu Laimi cu bia an chim an chim le an chim a dongh tiang kha biahaltu zong nih dai tein um i ngeih kha kan i ziak rih men lai. Asinain miphun dang hna cu bia na ruah tikah debate dah ti lo, debate phunphai a caancaan pekmi dah ti lo. Hi bantuk bia i ruahnak ah hin cun bia an i ruah cuahmah lio ah khan an bia an chimmi a point an khen an lung ummi paoh kha khat an tuah hna le khaka zawn te ah khan bia an hal hna. Pakhat le pakhat an i leh. Mah kha interaction an ti. Kha bantuk biahalnak kha miphun dang ramdang nih cun an uarmi a si. Bia an chimmi a dongh tiang e siseh ngei ngei i a dih hnu ah a dang hal ṭhan timi nak an khan mu. Kha bantuk interaction, conversation a ummi interview bantuk tete kha a um zia kha miphun dang nih an hman ngaimi a si le mah te cu hmailei ah kha bantuk midang dang zong nih an tuah tikah a phung si lo ti bantuk phunphai hna bia a chimtu respect lomi ti bantuk phunphai hna maw rak ruat cicet hna lai usih timi te kha kum hram a thawk ah mah te cu ka van tenh duh ta. A si ahcun kan biahalnak chungah khan si step step tein tun van lut ko usih le ti kan van halmi chungah khan cuti si ahcun CC an leadership le an raldohnak te pawl zong kha kan van hal colh mi sanatein pakhat pakhat in kal ko sih law Chinland Council lei an kan hruaitu kan pa le pawl an leadership hi zeitindah na hmuh ning si timi te kha van in hal ta, ta ṭhan ning law. Leadership kha compare and contrast tuah a ṭha deuh men lai tiah ka hmuh voi voikhat in mu. Ka hmuh khawh tawk te kha. I mah bantuk compare and contrast ka tuah tikah khan vawlei cungah comparative politics tiah father tiah pa bik tiah an ruahmi Stuart Mill timi nih a chuahpimi theory hmang in khan compare and contrast ka tuah lai. I mah bantuk ka tuah tikah khan an ke hram ah ka um i ka ṭhu i zeitindah ti bantuk kha si loin political discourse an ti i online ah an chim an relmi le an ca chung i an ṭialmi zoh in khan le an minung sining zoh in khan compare and contrast ka vun tuah tuah hnik hna lai. I mah ka tuah hlan ah khan theory pakhat te German German philosopher Max Weber Weber timi nih khan hruaitu kong ah hin uknak kong ah hin a rak chimmi um. I mah bantuk hruaitu kong ah khan ṭhen thum in a ṭhen. Ṭhen khatnak cu zeidah a si ti ahcun traditional leader ti si. Traditional leader timi cu siangpahrang ti bantuk phun le hram in a ra i hruaitu a ṭuanmi pawl khan si. Cun pahnihnak cu charismatic leader timi cu biachim a thiam bakmi mi a suaisong thiam bakmi tahchunhnak ah i America rammi Baptist pastor minthang taktak Martin Luther King Jr. ti bantuk pawl. Cun atu ah hin Aung San Suu Kyi ti bantuk hi an telh. Kha bantuk maw? Ma cun pathumnak ah khan legal kan hei ti lai technocrat ti an ti i cawnnak thiamnak phungning tein thimmi hruaitu ti bantuk khan si. Atu tawhlan yi kala ah hin cun mi tampi zong nih an ṭial i kei zong nih ka hmuhmi cu charismatic leader ti bantuk kha an biapi ngai tiah ka hmuh. I atu ah hin charismatic leader timi ah hin tahchunnak pakhat te vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun uh, zeitindah kan ti hnga tahchunnak ah democracy a hrampi cu one person, one vote, one value ti si. Democracy ahcun minung pakhat, man ngeihnak pakhat, vote ngeihnak pakhat si. Natin Min Aung Hlaing tu cu minung pakhat si, vote pakhat a ngei bantuk sinan vote 25% kha hlutdaw ah a ngei dih, acozah a ngei dih, taine pine ah hlutdaw ah a ngei dih tikah khan lungwah democracy si lomi kha Kawlram cu democracy si cang ti an rak au cu mu. I mah khakha democracy si. Cun pahnihnak ah democracy ah a biapi ngai ah an chiahmi cu media hi si. Cucaah cun media hi cu kan duh zong duh lo zongah kan doh zong doh lo zongah vawlei cungah hin a biapi tukmi si ti an rak ti cangmi kha si. Media cu kal thluahmah ko la. Media kha an chim lengmang ko la, an au lengmang ko la. Ya ti cun media kha a biapi ngai an chiahmi si. Cu tikah leadership ah tahfung kha tampi um nain compare and contrast pakhat te vun char ka duhmi cu press conference kong ah khan chim ka duh. Ya ti cun CC lei in cun CC i Chinland Council President maw silo cu Wunci Cho nih maw press conference regular phun in a tuahmi kha ka hmu tuk lo. Natin CB lei cu press conference kha punghman tein an tuah. Mah nih a langhtermi cu zeidah si ti ahcun mipi sinah information pek awk a ṭhami kha an pek hna. Ti kha lang. Ziah ti ahcun America ram hna khi zoh u law tamara maw a dang lang nih maw weekly maw monthly maw press conference an tuah lengmang lai briefing an pek lengmang lai. Mah khakha a tet tui caw bantuk kha si ve democracy ah. Cucaah cun an leadership ah khan minung kong kha chim loin a dangdang ah chim ding kha tampi um nain mah zawn te press conference te ah khan leadership kha a bau pahmi kha lawhter. A vun fiang thiam maw? Se se fiang. Cuka zawn cu van chap ahcun CC lei kan pale pawl hi cu media hi cu a poi tuk le a biapi ahhin an van chia deuh rua lo dah ka ti. Upa pakhat pahnih tete he zong hitin kan i ruah tikah hin mu. Biapi tuk an chia lo. Sinain mah hihi nihin ni chan ahcun biapi ngaimi a si. Mah khakha strategy pakhat zong a si. CC le a ṭanhtu nih cun cu kha bang i online cu kha bang i an tuah ti va si ko hmanh sehlaw reality ahcun mah khakha mu hnga dingmi leadership a si. Leadership pakhat lawng si lo mah khakha tuchan thil sining kha an dawi thiam te. Online hmang zong in. Khakha an leadership cu kha vial kha van si ko sehlaw cuti si ahcun teh nihin ni caan ah ground lei raltuknak ah hin teh zeitindah na hmuh hna an thazaang ṭhawnnak dernak nihin ni tiang an dirhmun an phak hnga ding an pha tiah na ruat maw? Zeiruang ah dah an phak hnga dingmi an pha lo tiah na ruah sin zeiruang ah dah an phak lo? Zeidah an baunak timi te kha. Mah ka zawn te ah khan ahote nih dah slogan an tuah i ahote nih dah titmi an tar timi te kha ka zoh tawn i Malaysia ka kal lio zongah capo in ka chim tawn. Pastor pa pakhat nih cun hnathawng na se le ahcun Kawlram ke piang le ci si me tiah a ti i atu tiang kha chuak lo. Cun pakhat nu nih khan tipping tipping point kan phan cang ti a chimnak in kum hnih leng a rau cang a tipping lengmang. Si si. Cun Kawlram Rangoon kan rak um lio ah khan vei hlaing sorry hlaing hlaing tu kha pawng te khan kan rak um i dawr pakhat khi khetta khana saing peih tha di an ti khetta khana khana kha kum khat leng dawr kha an khar. Khet khana timi zong khi kum khat leng si cun Pu Lian Uk i a cauk ka rel ah khin khana lai khe ung timi khi kum thok kum 20 zong si kho i thih hlan lo chung zong si kho timi pawl kha a ṭial. Si si. I a dangdang zong ah ka hmu i cucaah cun mah bantuk an chimmi in khan hoih in khan ka zoh. I CC lei an dirh kha December hna thong set tung ah si. Ani tu kha December ni thum ma si ka palh kho men correction rak tuah te lo ti. I ma i an tuah tikah cu tik cu tikah timi kha fiangfai in ka hmuhmi ka hmu kho lo tha tein ka dot thlai lo ca zong ah si lai. CB kha December tung se ti ah si rua ka ti an dirh. Nai te kha kum khat an tling cu mu. Mah i an chimmi cu hnathawk na si le ahcun Chimpi ne kha ralkap kin sin de tah a si lai ti kha an chim. I atu kha an vun tuk tikah khan Falam le Tidim anmah lei tlaihmi ah Falam le Tidim an a tang ka ti lai cu. I khat len kan chim sia cu 80 maw 90% dengmang kha an biakam kha an tlinhter ka ti lai cu. I a dang tu cu CC lei tu cu Tonzang kha ting kha si a dang tu cu amah ning tein um rih caah khan i karong cu cu a te sei cu kan theih lo nain kan nih kha karong in a zohmi si loin a cungpi in hitin a zohmi bo but ai in a zohmi kan si hitin zoh ning ah khan cun a compare kha ka vun tuah si ahcun CB lei kha an khuar a rang deuh CC lei tu hi cu mati khin ummi zei contact ruangah timi tu khi cu ka hei chim kho lo mu. CB he cu hlan ahcun ral a van tu lomi an lo le zeitindah mah hihi a donghnak ahcun vuk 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 an van ti le an van cawlcang thluahmah le mah hihi CC lei pianphet tabaw in an cawlcanghmi a si hnga maw? Zeitindah na hmuh ning si? Anmah nih an i tinhmi hrimhrim dah an strategy an kalpi ning dan hrimhrim dah a si ko lai tiah na ruah? Cu hlan ah bia a um pah lengmang caah khan mu anmah lei cu ral zong an tu lo ti bantuk um caah khan kha ruangah khan vuk tiin doh ve hna usih ti bantuk phunphai in an i van thawh sawsawhmi phunphai a si hnga maw? Zeitindah khaka zawn te kha tungtat chet nangmah nih na hmuh ning si? Mah hihi kei hi cu sityi sitya kha cu tluk in ka thei lo nain ca pakhat kan cawnnak ah khan Kawlram ralkap hi cu strategic ke strategic vei sinit a chiah bakmi vei pawl an si timi kha pakhat pa Professor Goff timi nih a rak kan chimh. Mai a chimnak ah khan tu i kan chim bantuk khan a cheu cu ṭha tein sanit cia tein an i timhtuah. Hriamnam maw, zei maw mah timhtuah timi zawn zong ah khan pakhat te vun char ka duhmi cu NUG nih khan D-Day timi September ah maw si August maw sorry ka palh kho men maw a deih kha. Mah D-Day a that ah khan hika lei ummi ramdang mi nih cun zeitindah an ruah ti ahcun PDF pawl le EAO vialte kha hriamnam kha ready in a tanh piak cang hna lai ti. No. Mah pawl kha special a pek dih hna ready an si hnu ah khan D-Day kha thong an thanh rua ti an ruah. Natin mah kha a rak si ai lo. Ma cucun atu i kan chim bantuk khan CB lei cu ral an do lo e, vei an do lo e timi pawl khi atu i ca kan cawnmi theory ning in cun zeitik ah dah zei bantuk preparation dah kan tuah lai i zeitindah hriamnam kan i tuah lai i zei strategy in dah ral hi kan tuk lai khoi khuazei in dah kan tuk hmasa lai timi bantuk kha ṭha tein sanit ciahciah tein cun zei bantuk hawi le kom dah alliance kan tuah hna lai cu bantuk kan tuah hna ahcun zei bantuk teinak dah kan hmuh lai cu bantuk lam kan phih hmasa ahcun zeitindah kan tuah lai timi te strategy ṭha tein an rak i tuah cia timi kha atu i teinak an hmuhmi nih hin a langhter. Cucaah cun cucu an tuah lo khakha an tuah lo timi kha ti pawl khi cu lung a rang deuhmi pawl nih kan chim sualmi a si deuh lai tiah ka ruah. Kha bantuk a rak chimmi pawl kha tu hal ṭhan hna usih law ka ngai a ning a zak lo ahcun ka ngaichih tiah a ti men lai tiah ka ruah. Se nihin thil a cangmi dirhmun in khan kan van chim sawsawh i dothlennak cu kum kua kum hra zong a rau kho kan ti tawn bantuk in khan mu. Kum khatnak hrawnghrang kan tonnak in khan kan van chim colh. Bia kha kan i sum deuh tawn hna lo ruangah khan a si ko rua. Cun pakhat te vun peh ṭhan ka duhmi cu CC le CB an derh kum kha kum khat veve te lawng an si rih timi te kha kan thinlung ah um seh law mu. A thawk in cu pawl timi kha cu compare kan tuah ti lo. CB CC zong hnathawk hnaset tung December an tuah. CB zong hnathawk hnaset tung December an tuah kum khat veve khan si a kum upa deuh si si kha. Natin thil an tuahmi a ran le a nuar kha tu nan hmuhmi kha si timi te khi mu. Siseh, mah kha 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 kan van siseh law, cuti si ahcun CB lei ah khan van kal ṭhan u sih law, pakhat CB lei ah upa pakhat te ko ning. Mah cucu bia ka ruah i ka chim sual sin a ka ngaih sual si cun ho ho Upa pakhat ka rak tuah lio ah a chimmi cu CB cu democracy system in kan i hruai a ti. CB cu auhche bak in kan i thok a ti. Le cu ruangah cun CC kong cu va um ko sehlaw CB hi an kal ning dan hi na zoh tikah a phoihsi an i tuah ning dan na zoh tikah democracy system in annih hi CC nak zong in an kal deuh ko ti bantuk tein khin na van hmuhnak te khi a um maw? Mah ka zawn ah hin tahchunhnak ah an i hruai ning hna khi phung le phai le ca bantukin vun i ṭialmi kha ka hmuh khawhmi sisehlaw tling deuh in ka chim khawh lai tiah ka hmuh. Atu cu kha bantuk kha CC lei bantuk khan kan hmu kho lo. Cun CC lei tu cu hika te hin kan hin chimkemh lo ah khan cun kan lung fiang sual lai lo tiah ka ruah caah maw mipi caah khan CC lei tu cu ka hin Chinland Council timi a lupi kha um cu maw? Mah caah cun vunci cheuh le tiah tu ci cheuh le vei ah hlutdaw ukatha pawl khan rak um. I mah pawl kan zoh tikah khan democracy ram ah hmuh bal lomi muisam kha si. A toinak in maw? Kan hmuh bal ko an ti zongah kei cu ka hmu bal lo. Kha va si sehlaw cun CB lei ah khan kha bantukin CC bantukin a fiang fai ngaimi pungsan structure pi kha ka hmu kho lo. Ka hmuh khawhmi cu naite i press conference an tuah lio ah khan zeitindah an tuah ti ahcun tabapati a phueh timi te kha um. Tabapati a phueh ti um cun hika hin secretariat team timi um. Ma cucun military defense committee timi um cun coordination committee information and outreach timi kha um. I mah pawl kha an phuai kei cu democracy tahfung kha a tam tuk tikah zeitindah an i thim i mah pawl kha a chuah timi kha ka thei kho lo law se kha. Cucaah cun democracy taktak an si maw si lo timi kha kei kha election in ka tah maw tahfung kha tampi um lai i election in ka tah tikah zeitindah an i hruai i an i thim ning si ti kha ka thei lo tikah an si taktak maw si taktak lo ti kha confirm ka tuah kho lo. Si. Siseh, kannih cu a leng in a cuanhmi kan si ko ruangah khan a leng ramleng in kan van cuanh ning tu khan bia van i ruah ko usih law sanatein mah khakha kan mipi le kan miphun caah khan zeidah a ṭha deuh hnga timi kha ṭhat deuhnak duhsaknak he khan bia he kan chim kan i ruahmi a si ko hi mu. Mipi zong nih kan theithiam u law. Cuti si ahcun chap na duhmi um si cun van chap ṭhan ta tuah law CB hi teh zeidah an leadership a ṭhat khunnak a si cun Kawrong ah raldohnak an van kal tikah hin zei ruangah dah hitihin teinak te pawl hna an van hmuh khun timi te kha action Mah ning dan te he zei CC he na van tahchunh tikah zeitindah na lung an doh deuhmi na lung an hmuihter deuhmi hihi thil kal ning dan deuh a si ko tiah na hmuh ning zong cun na lungtlin deuh lonak te zong zeidah a um? Ah, an in doh ning khi cu a te zeihmanh kha ka thei kho lo nain online i an umtu an biachim le vei pawl le an ca chuahmi pawl kha ka zoh tikah maw Ya ti ahcun annih cu alliance an si tikah saya ṭha an ngei tiah ka hmuh. Saya ṭha an ngei. Cun cawn duhnak lungthin zong an ngei tiin ka hmuh. A tlangpi in maw? Saya ṭha an ngei timi cu khuazei hmunhma khuazei ah dah cu bantuk cu kan cawn ahcun bawmhnak kan hal hna ahcun kan ṭhawn lai timi kha ṭha tein an theih. Cun an cawn i an chimhmi hna zong kha siangngakchia ṭha bantuk in an zulh ve rua tiah ka ruah. Cucaah cun annih kha atu i teinak an va hmuh caah khan mu saya ṭha panh zong an thiam i cun a cawnpiak ning zong in an i tuah i an pum zong an i pe ti bantuk khan va si sehlaw a dangdang tu cu cun annih kha mino deuh an si tikah a dang zong cu mino cu an si cio ko cu mu. Si. E mino cu an si cio ko i Alliance kong ah hin annih hi hrihhram hi ṭha deuh in an tuah khawh rua tiah ka hmuh i a ti ahcun naite ah khan Makuai Makuai i tadin ṭhauh simi nih khan Makuai pawl i alliance tuahmi pawl kha a vun tar i ka vun zoh tikah khan anmah zong kha an i tel. Cucaah cun alliance tampi tuah a ṭhatnak cu zeidah a si tiah cun idea phun tampi an, an lak i an cawn. Tampi an theih thil kha. Mah cucun anmah tein aho he dah kan i pehtlaih khawh lai timi kha ṭuanvo an lak khawh. Tu tikah cun thil thar zong tampi an cawn, a tuah cung zong tampi an cawn tikah khan mah caah khan a va si hnga maw ti pawl kha si. Mi khi cu keimah i opinion sawsawh maw? Cuti si ahcun CNF kan pale pawl cu a luan ciami kum 20 leng in dothlennak a tuah cangmi an si. Kachin kan ralkap kan unau hna sinah training zong a kai ṭi ciomi an si. I align tuah a biapitnak cu an thei hnga lo maw? Zeiruang dah an tuah lonak, an tuah duh lonak a si? An tuah khawh lo ruangah maw a si? Zeitindah na hmuh ning? Hihi atu thil sining zoh tikah hin annih hi tahchun ah kumkhua in chim ahcun Kawlram chungah a upa bikmi cu KNU an si cu maw thongkui le sekhun an an dirh cang cu. I KNU zong cu an thong maw tiah cun an rak thong ko cu mu. Si. Asinain DKBA puk ti a vun i ṭhen tikah cun Manipulaw an sung i tu cu Manipulaw cu an lak ṭhan cang cu mu. Cucaah cun kumkhua ruangah ti bantuk zong kha a chim kha ka vun i harh ngai. Kumkhua an upa tuk i an ṭhawng lai ti bantuk zong khi kei khi a, a, a cohlangmi kha ka si tuk lo i mu. I khatlei ah pakhat te ka ruahmi belte cu hriamnam hi raltuk ahcun hriamnam hi a biapi tuk tiin khan ka hmuhmi si. Si si. Ziah ti ahcun America nih Japan Japan a tuk tikah nuclear bomb pahnih tein a tuk tikah Japan kha sungkhan ko cu. Japan cu thih an ngamh maw ti ahcun thih thih an ngamh tuk cu. Zei ruangah ti ahcun hriamnam in khan thil kha a kar. A kal tikah baka kha um cun i ka hin na thong hna nga ti bantuk ah hin kei ka duhmi cu ralkap kha kan ral a si i a dang khi cu kan ral an si ti bantuk kha kan hmurka in kan i sum khawh ahcun ka duh. Hi a ti ahcun Germany khi a rak ṭhawng tuk i England pi kha London pi kha tuk i London tham cu ka tei men cang lai ti a ti i Munich sa cheuh an cheuhmi Russia pi kha sa cheuh an cheuhmi kha a buar i Russia pi kha a tuk cu. Sitmian hna pakhat lawng London tu sehlaw aa tha lo dingmi kha sitmian hna pahnih a phut tikah cun a sung zatlaknak ah a tla. Cucaah cu kannih Chin miphun zong khi sitmian hna tam tuk kan phunh lo kha a ṭha rua tiah ka ruah. Si si. Mah cu kan upa le zong nih tampi an theih le kannih cu war vawlei cung i a cangmi thil pawl kan cawnmi in khan apply application ka tuahmi kha si implication maw? Si. Si kan dirhmun kha ka van zoh tikah kan shipmiat hna kha pahnih thum hrawng van phunh kan van timh na tiin kan pa le pawl nih khan tlawmpal te sanaten fak tuk thil a kal hlan deuh te ah khan van i zoh ṭhannak kha an nei rua tiin ka ruah thil kal ning ka zoh tikah mu le atu hi cu Simian hna kha pakhat deuh lawng maw an i focus hei ti ko usih. Min Aung Hlaing lawng an i focus hei ti ko usih mu. Le cu hlan te kha kar hlei vei an van kar hlei dengmang kha kha van kar deuh hna sehlaw zeidah kan mipi hi kan lawh hnga timi kha a um. Atu cu kan tha kan van hrim deuh ṭhan. Le cuti si ahcun tunai ah khan saya ṭha timi biafang na hman le Nihin Chin miphun nih le AA he ai kommi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam lo ding dirhmun zong in theih thiam lo ding dirhmun bak in khan ruah a si cheukhat nih. Cucaah cun kan hal duhmi cu align timi a sullam hi zeidah a si? Nang a cawngmi na si ruangah tuzan bia kan ruahnak cu a cung palang in a hmunhma zeihmanh a um lo le a thei lai lo timi zong khi kan um ko lai. Asinain cawnnak timi a value a hngalmi nih cun kan chimmi hi an theihthiam ko lai ka zumh i a line timi a value a sullam hi zeidah a si? Cuti cu vang kan hrilhfiah ta law na van peh ding a si ahcun CB nih AA a line a tuahmi hi a palh maw timi kha hmailei zongah hnursuannak biatak tein kan ram caah hin ṭihnung kho a si maw ti kha zeitindah na hmuh ning a si? Mah te cu van hal ta u sih law a line sullam te kha van kan hrilhfiah hmasat ta law. Mah kha khan na ka halmi te kha direct zong in tuah khawh si nain ka siaherhmi ti um caah ka vun bet lai i pahnihnak ah ka vun tuah ko lai maw ka ngaithiam law. Siseh siseh. Ya tiah cun vawleicung politic ah khin vawleicung politic timi cu international relation an ti Kawlram nih. America zong nih an ti. A cheu nih cun international politic an ti, a cheu nih world politic an ti, a cheu nih global politics an ti, a cheu nih global governance an ti. Ya tiah cun mah khakha alliance aa pehtlaimi si caah intro ka rak lutmi si seh la ti. I mah hin vawleicung i politics ah hin conflict ma kan i thim lai cooperation timi um. Kan ṭhawn ahcun conflict kan i thim zong a poi tuk lo an ti. Asinain conflict aa thimmi zong khi amah te lawng in aa thim ngam lo an ti. Hawikom a ngeih lawng ah aa thim kho ti si. Tiah ti cun cooperation. Hika i European University tam deuh ahcun conflict and cooperation tiah kan ti. Sinain nan nih America ahcun isolation and engagement nan ti. Isolation timi cu kanmah kan ṭanh lomi cu lungwah khayu saih lo timi maw? Khayu saih lo timi cu a phunphun in dantat kha si. Cun engagement timi cu anmah he komh in bawmhnak zong hei pek. Asilo ahcun carrot and stick an ti. Carrot timi cu khachuan ti si maw? Carrot cu khachuan si lo a. Zei zei si kha. Oh, kha carrot and stick politic an ti. Carrot timi cu mati te hin lem stick in tuk ti bantuk kha vawlei cungah a kal lengmang. I ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun a ṭhawng lomi a si zongah a ṭhawngmi an si zongah nihin chan ah hin hawikom an i kawl cio. Mah cucu raltuk he aa tlai lomi hmanh ah maw? Raltuk he aa tlaimi chinchin ahcun hawikom kha an rak i kawl tawn. Cucaah cun alliance timi biafang te ah khan ka hei lut cang lai. Hi alliance timi biafang hi a hlun tuk cangmi biafang si. A cheu nih cun Latin in aa thawk an ti, a cheu nih cun France in aa thawk an ti. Kei khi cu Latin ta kha ka hei lak. I mah khakha political science encyclopedia zong ah aa tel. Mah cucun Wikipedia te ka tu zong ah khan hmuh khawh a si mu. Mah khakha chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun kannih cu hmunkhat te ah kan ṭuanṭi lai, kan ṭangṭi lai ti kha si. Alliance timi a sullam cu. Cucaah cun Min Aung Hlaing kan doh lai i kan ṭangṭi lai timi kan duh lo ahcun zeidah kan tuah ding um? I cucaah cun alliance te kha thuk deuh in hrihfiah ka hun pek lai. I alliance kong ah hin phunli in a um tiah political scientist pawl nih an langhter. Mah cucu phunkhatnak cu zeidah si ti ahcun forma nature ti si. Bu khat le bu khat kha minsen an thut i cuticun alliance an tuah timi a um. Macun phunhnihnak cu zeidah si ti ahcun kan duhmi kan i timhmi co khawhnak ding caah kan i fonh lai timi si. Cun phunthumnak cu zeidah si ti ahcun a leng a lenglei nih a kan an kan doh ahcun kan i bawmh lai ti si. Mah kha Mirang in cooperative dimension, external orientation, cun military character ti bantuk kha si. Cun himnak ca zong ah kan ṭuan ṭi lai, kan ṭang ṭi lai ti kha si. Kan ṭang ṭi lai an ti. I chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun alliance cu kan i bawmh lai, kan i komh lai an ti. Natein alliance nih khan thil a vun chuahpimi negative and positive timi an chuahpimi te um. Mah hlan te ah khan pakhat te bahu tuta caah khan kan bia ngaih zong kha boring an si sual lai caah bahu tuta te pakhat te chim ka duh. Ka vun peh ṭhan te lai mu. I pakhat te chim ka duhmi cu MIT MDiv kan kai lio ah kan sayapa nih a rak kan chimhmi cu zeidah a si ti ahcun Myanmar le Taluk nesat ah khin Taluk siangngakchia pawl Kawlram sianginn ah ca an cawnter hna ti si. Mah ahcun ar zuatnak kong sayate nih an chimh hna i an ti. Ar nan zuat ahcun Tiva ah an thi kho, rul nih a cumh khawh hna. Anmah le anmah rawl nan pek hna lo ahcun maticun an si ti bantuk ralrinnak lawng te kha an cawnpiak hna tikah hmaikum ahcun Taluk siangngakchia cu an rak kai duh ti lo e ti. Kannih khi kha bantuk ṭihnak lawng te kan chim tuk tikah khin a pingpalo ah kan kan um sual tawn ve cu. A cheukhat khi maw. Cucaah cun alliance kong ah khan zeitindah an ti ti ahcun atu i a ṭhawng lomi pawl hi kanmah pawl hi kan i fonh ahcun atu i kan dohmi hi khuarang deuh in kan tei lai timi aggregation alliance timi kan i suh lai kan i fonh lai i kan dohmi kha ṭhawng deuh pin kan doh lai timi kha a si e an ti. Pahnihnak ah Quaranti Alliance ti si. Mah cu zeidah si ti ahcun a ṭhawng deuhmi duhning te khan a ṭhawng deuh lomi kha an kal tawn ve ti kha si. Mah kha um kho an ti. Macun pathumnak ah zeidah si ti ahcun hegemonic alliance ti si. Zeidah a sawh ti ahcun a ṭhawng veve mi alliance an tuah ahcun an duhning an duhning aa khat lo tikah piahtana um tawn ne an ti. Mah cucun palinak ahcun deadlock alliance ti si. Deadlock alliance timi cu a ṭhawng deuhmi asilo ahcun zeidah kan ti hnga? Zeitindah kan auh ahcun ṭhat lai ti si ahcun a ṭhawng veve mi an si ahkhan cun bia i ruahnak reconcile timi kha a har tuk tawn ne an ti. Asinain a tlangpi in an langhtermi cu ti si ahcun alliance timi cu kan duhmi common goal kha kan hmuh khawh nakhnga ding caah khan kan i bawmh lai i kan tuk lai ti kha si. Cucaah cun atu ah hin cun keimah keimah ka hmuh ning si lo Kawlrampi in an chim dih. Min Aung Hlaing a domi paohpaoh cu ṭangṭi usih ti kha si ko. NUG zong nih a dirkamh cu ma cucu. Si si. Cucaah cun kan ral kan tei khawhnak deuh caah cun ṭhawng deuh in le rang deuh in kan tei khawhnak hnga ding caah kan i bawmh dih hau. Ya ti ahcun khat le khat kan i bawmh lo ahcun security information zong kan i pe kho ti lo cu mu. Cucaah cun alliance kha an rak tuah cangmi vawlei cung kan chuah sem hlan pi ah i khi Chinmi Chinmi phun Chinram kan phak hlan pi ah alliance rak um cangmi si ti te kha kan thinlung ah um seh la ti. Ti si ahcun align kong kha mah kha khan a van chimmi si le next ah khan question pakhat deuh van peh ṭhan dingmi cu cuti si ahcun nihin ni caan ah CB nih AA he align a tuahmi hi AA cu Laimi nih kan hmuhnak ah khan cun a puarhrang ngaimi, a ṭha lo ngaimi hmuh in kan hmuh ruangah khan tlawmpal te kan van cohlan khawh lomi kha a van si i cu kong ah nangmah zong nih zeitindah na hmuh ning si? Na cohlang kho maw, cohlang kho lo dah? Khaka zawn kha. Kei cu ral a tumi si ve ning law, atu ahhin cun kan dohmi kha ralkap pi kha kan doh ko i ralkap kan teinak hnga ding caah khan cun alliance zong kha tuah kha kaa foih ko lai tiah ka hmuh. Ma cucun alliance kan tuah ahkhan cun pakhat khat kong zongah bia kan i ruah tikah a tluang deuh lai tiah ka ruah. Tahchunhnak ah a dangdang kha alliance kan tuah hna lo i ral kan tei tikah ral a dih tikah bia kan i ruah lai ti ahcun a har tuk te lai. Atu tein alliance tuah dingah kan i ready lo ahcun mu. Atu tein ral le ral bantuk i kan hmuh ahcun Min Aung Hlaing bantuk in kan hmuh hna ahcun ral kan tei tikah cabuai cung i ṭhut i biaruah hmanh khi a har tuk te lai tiah ka hmuh. Si si. Cucaah cun alliance kha tha ka pek dih kei cu. I a chungah zeitin zeitin ti bantuk hi cu an fim cio ko i atu chan mino cu mu. An fim cio ko tiah ka hmuh. Siseh, hi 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 thil kal ning dan hi tuan deuh kan bia chung ah khan van kir ta usih law Mirang pawl zong nih Kawlram an van tuk tikah an tuk hmasat an tuk i an tei hnu ah Ochoyi zong an ser na van timi he khan pehpar in nihin ni kan Chinram dirhmun kan zoh si ahcun kan duh zong duh lo zongah kan i ṭhen cang i atu hi a karlak ah rualremnak zong cu um kho seh ti kha kan duh. Le an i tim zong an i tim pah lengmang, a rawk ṭhan ti bantuk zong a si lengmang. Le kamkhat lei ah keimah zong nih cu hlan ah ka chim tawnmi cu phu dang phu dang kan si cang i kanmah le policy cio te tu in hin kalpi khawh tu khi i zuam ko sih law kanmah le kanmah i hnursuan loin a hnu ah i ceih ṭhan te ding in mu. Kha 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 keimah ka ruah ning kha a van si ve i cucaah cun ka van tenh duhmi cu nihin ah hin dothlennak tuah cuahmah lio ah hin remnak kanmah karlak ah hin remnak hi biatak tein kawl hi maw a biapi ko a si lo si le kanmah le kanmah dirhmun tu hi i theithiam ko cang hna usih law kan policy le kan ramri ning tein kal ko hna usih law Min Aung Hlaing tu focus ko hna usih law cu hnu teinak hmuh tik tu ah khin CB le CC zong ṭha tein cabuai cungah a ṭhut ṭhan. Cucu maw a ṭha deuh hnga? Silo sile atu tein thil hi a situation condition ah ai thleng lengmang ruangah atu tein hin i hawikomhnak hi kawl lengmang kawl hi dah a ṭha deuh? Van kawl hna usih law kan hmuh thiam lo si cun khi kan buai deuh chinchin nak zong a si sual lai maw? Hika zawn te khan na ruahnak maw? Amah te kha. Atu khi CC an si ah CB an si ah fonhnak committee ti bantuk te kha an ngei cio rua tiah ka ruah. I mah nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun atu bantuk kan sining hi a ṭha ti lo, aa dawh ti lo timi lungput kha an ngei cio. Ya tiah cun Chin miphun veve kan si i mah bantuk kan i rem lo hi khi a dang miphun vialte nih an kan hmuhnak zong ah aa dawh ti lo timi kha aa dawh lo timi kha an theih dih tiin khan ka hmuh. I cucaah cun thil timi cu i voidang zong ah ka chim tawn. Ti kan din caah khan ṭhatnak a va chuahpimi kha um ti din lo ahcun phundang kha va si lai. Cun raw ei zong kha kha bantuk si tikah khan thil khi a ṭha dingmi thil khi cu voikhat in tuah khawh dingmi tawhranji caah dawnkhantu a si lo dingmi pawl khi cu atu te hin an thokmi kha kei zong a ṭha ngai tiah ka hmuh ve. I asinain pakhat ummi cu atu Min Aung Hlaing khi bia a chim paoh ah khin nainganyi suinui puai a ra u ti a ti lengmang a ti lengmang cu maw? Ahohmanh an ra lo. A chim cu chim lengmang nih hin luat la zi zong si i chim ahohmanh nih a bia kha biapi pa an ruat ti lo. Ia ti ahcun a chimmi a hmuarka le a tuahmi kha aa khat lo. Cu, cu pinah a chimmi a tuahmi kha hnathawng sih chungah a kan luhpi lai timi kha an fiang. Mah innpi chung luh ṭhan kha an duh ti lo. Atu i remnak kan tuah lai ti bantuk kan tuah zongah khan cohlan khawh ti lomi innpi chungah luh ṭhan ding ti bantuk condition hna um ah khan cun mah khakha a har ngai lai tiah ka ruah. Natein zeitindah an i ton lai timi kha cu ka thei lo nain atu cu heh tiah an i tong i an thok cuahmah mi kha thapek cio ding si tin khan kei zong ka ruah ve i a ṭha ngai. Ia tiah cun i rem lo khi cu khatlei zong an i nuam lai tiah ka ruat lo. Khatlei zong an i nuam lai. Ia tiah cu khua a tuak taktak mi nih cun Chin timi cu thongkui a le se khun ah anmah pawl nih khan memiu inquiry ning in chaklei Laitlang ah kan i fonh lai hei ti hna hlah sehlaw anmah tein district hmanh ah Kawl ah a um dingmi an si cu mu. Natin ah i fonh usih Chin miphun pe kan si cu tiah thongkui a le se khun i frontier inquiry inquiry commission nih khan commission biahalnak ah an rak timi rak si kaw mati te cun rak i fonhmi kan si atu bantuk hi bantuk kan can hi cu upa lungfim pipi simi nih cun an duh lai tiah ka ruat lo khat lei khat lei zong nih maw. Siseh ṭha. AA kong ah khan van lut ṭhan ta usih law ka lung ah a ummi pakhat zeitindah na hmuh ve timi A ruang cu nang cu atu zan bia kan van ruah tik zongah hin a sawsawh bantuk, biaruah sawsawh bantuk na van chimmi zong kha a biapi i keimah biahaltu ca zongah kan hal duhmi kha ka hal thiam lo pin kan hal thiam lo zongah khan kai lunghmuih a value ngei tiin ka ruah. I nan chimmi zong kha kan mipi caah khin san a tlai lai ti ka ruah. I a ruang cu nannih political science lei ah PhD kaimi nan si, cawngmi nan si tikah i nihin kan ton cuahmahmi thil hi kum thum kum li a kal cang caah hin tungtachet na chiah khawh ko lai ti ka ruah. Cucaah cun khah Bogyoke Aung San zong nih Japan cu ai roih ve ko hna, alliance a tuah. Sinain a ruah ning bantukin thil a rak si lo. British ai sawm ve ko hna, alliance a tuah. Le a ruah ning bantukin si hmanh hlah sehlaw Bogyoke Aung San nih cun a strategy kha hlawhtling ding tiang kha a phawsawng kan ti lai cu. CB nih hin AA he alliance a tuah tikah hin zeitindah na ruah ve? Japan bantuk dirhmun hna kan phan ve lai maw? Mah cucu Laimi tampi nih an phanmi kha a si. AA te pawl he hna hawikom tuah cu ti kan phanmi cu kan ram an kan chuh cuahmah timi kha a si i teinak hna kan van hmuh taktak tik ahcun an kan lak te ko lai timi kha ruah deuh a si. Cucaah cun hi zawn ah nang nih teh zeitindah na ruah? AA nih hin an kan uk an kan lak tak te hna maw? Zeitindah kum thum kum li kan kal cang? Cun anmah AA dirhmun zong cu hlanpi in rak theimi na si i hi zawn ah hin zeitluk in dah zumhnak le zumh lonak na neih AA cungah hin timi te kha kan ram zeitluk in dah an kan hnursuan lai, an kan hnursuan lai lo timi te kha van in hal chap ta ning law cu te cu. Politics is the art of possible ti si mu. Zei paoh kha a si kho dih ti kha si. Cucaah cun hi bak hi a si lai ti kha cu a chim kaa harh ngai. Natin a si kho dih maw tiah cu atu i na chim hmasa mi zong si kho, na chim hnu mi zong kha an si kho dih. I ta ta a zeitindah ne na meih kong zong cu a va si te hnga maw? I mah kong khi cu hi bak hi a si lai ti khi cu ka chim kho bak lo natin a si kho dih ti tu khan vun ti ning law mah tiang kha siseh law ruahnak tam tuk chim kha mah han ka harh pah. Siseh ṭha. A ruang cu Bu Chaw Aung San hmanh nih Bu Chaw Aung San hmanh nih Japan ai rak rawih hna lio an kan uk lai ti cu ai rak ruah ve lomi si le mu. Mifim good leader a si vemi pakhat nih ai rak ruah lomi kha vanchiat ah a ton ve ko. Cucaah sinatein ral tei kha ai tinhmi a si. Nihin let's kan tonmi hi ral tei kha a si, ral tuk kha a si i a hnu ah kan ton lai dingmi cu chim awk a ṭha lo. Vanchiat si le vanchiat zong kan tong kho. Kan ruah lo ning zong in thil a kal kho. Sihmanhsehlaw let's ah zeidah a cang timi tu kha nihin ah kan Chin rampi dothlennak nih a focus mi a si ko timi te kha mipi nih van theihthiam ko hna usih law. Cuti si ahcun tuan deuh te ah khan biahalnak zong ah van van um te sehlaw na timi zawn ah CB le CC zeidah an i dannak ti na hmuhmi mah te cu sharing van kan tuah ta tuah law. Mah te kha compare pakhat compare pakhat pahnih te ka tuahmi te um i tim. Atu i kan chim bantuk khan CB le CC cu an chuah ning ni le thla kha aa khat khi ti ko si maw? December na thawng hmasa tung ah an chuak ṭi veve. An bu te kha CC chuak veve. Asinain leadership ah khan CC lei pawl kha kumkhua lei in upa deuh an tam. CB lei kha mino deuh an tam. Ma cucun upa lei ka ti tikah khan CC cu president siseh secretary pawl kha ka chim duhmi maw a tanglei kha ka chim duhmi si lo. CC, CB zong cu mino deuh kha ka chim duhmi si khika lei deuh kha. I cun an rat ning kha atu i dothlennak i an rat ning kha aa khat lo. CC cu atu tawhlan i Spring Revolution bak nih a hrinmi fale an si. CC hruaitu tam deuh cu hnathawngh hnase yuikahpui le vei vei nih tathawngh kuya shihse shih nih a hrinmi deuh an si. Natin pakhat tu cu Kanpalet CDF in Secretary Paul ti si rua Salai Paul timi kha cu mino te si ve. Mah kha kumkhua lei aa dan ning ka vun ti duhmi siseh ti. Kumkhua lei ah mipi nih kan lung a piangnak ding caah khan cun CC, CC lei cu Tathawng Shia Shise Chau Apa Bama Law Act i Mandalay cu special city si lai tiah Mirang nih an rak tuah bantuk khan Tan Sui nih a tuah ve i Naypyidaw a tuah bantuk khan Chinlung an tuah ve. Natin CB lei kha kha bantuk kha um rih lo. Tlawmpal te duhsah tein khan compare te ka van tuah mi maw. Mah pawl cun zeidah um ṭhan ti si ahcun atu i kan chim bantuk khan atu i CCB lei cu single tax kan ti lai. Rian an ṭuanmi kha tawhlanzi deuh kha papek deuh in an tuahmi a lo. Cun CB lei i upa khi cu CC ah pakhat cun anmah i CNF i rianṭuannak ah pakhat ti bantuk le a dangdang ah rianṭuannak ti bantuk ah aa cawh kah maw zeitin dik. Cun ti bantuk khan a vun ummi kha lo i anmah nih an theih dih lai. Cun alliance kong ah khan CB lei cu tampi alliance an tuah khawh hna. tampi he na tuah. Zei ruang ah dah ti ahcun ICNCC he aa peh tikah ICNCC kha NUCC he khan pehtlaihnak a rak ngeih cia cang caah khan network kaupi a ngei cang. Natein CC lei cu kha bantukin network kaupi an ngeihmi kha a um ve ko lai nain mipi nih kan hmu kho tuk lo a lang tlang in mu. Mah pawl cun zeidah si hoi ti ahcun atu i tahchunhnak ah sorry fundraising sorry duhsah ca ka van zoh lai mu. Cucun atu i ka chim cangmi kha si. CC cu tahchunhnak ah German bantukin London ral le Russia ral bantukin mianhna pahnih a phut bantuk kha lo. Ya ti cu kan ral pahnih kan ngei an ti cu. Cucaah cun ral pahnih kan ngei timi kha tu tawhlan kala ah khan ṭha tein khuaruah ding um timi kha ka ti duhmi kha si. Ziah tiah cu sipmiat hna pahnih a phutmi paoh kha duty a ka va sit ah chairman zong a tlu cu mu. Annih kha CC kha sipmiat hna pakhat te lawng a ngeimi a lo. Ziah tiah cun SAC lawng khi mu a hmaithlakmi a lo. Ma cucun mah vial kha ka chim khomi siseh law a dang na ka halmi kan leh lomi um maw? Mah cucu ka vun peh ṭhan lai. Ka ca kha ka mit ka mit nih ka hmu kho tuk lo. Se kha vial khan van zaang ngai ko. A ruang cu tuan deuh zongah khan na van telh pah cang i mu. Hika zawn ah hin kan biaruahnak he pehpar in ca a van ṭialmi hi tuzan kan biaruahnak kha vei comment a van tuahmi si le biahalnak si loin mu. Mah te cun na van lehpiak dingin kan van zei lo tuah la le kan a comment kha. Aa cung Thang Lian nih a comment mi hi thil cu kan tuah lai ah a tlawm bik hmailei kum thong ca tal kan ruah. Kan ruah hau. Nan ruahmi a niam ngai. Hau. Nan i ruahmi a niam ngai. Okay. A chim duhmi cu tunai i kan van chimmi a line kong kha si. Maw a line kong AA le CB a line an tuah tikah kanmah Hmiohpain lei nih cun tlawmpal te AA kong ah khan kan phang pahmi a um. Cu ruangah cun AA he a line an tuahmi kha kan duh lonak a reason bik kha a si. Tikah AA he ne tuah line an tuah tikah phan ding a um maw um lo dah? Atu le sih ca he maw focus deuh ding, future ah zeidah kan tong te lai timi khi dah focus deuh ding timi kan van chimmi zawn ah khan a si i nan i ruahmi hi a niam ngai a tinak cu future ca hmailei ca kha leader a simi nih cun ruah chung ding pei a si cu ti kha si i a chim duhnak a point cu cu bantukin AA cu ṭihphanmi an si ruangah CC nih cun align zong a tuah duh lonak si. Cucu hmailei ca kum nga kum hra ca kha kum 100 ca kha kum 50 ca kha cuanh chung in a hmuh chung caah align a tuah duh lonak a si timi he khan a biachimmi a sullam kha cu van si mu. Cucaah cun CB nih AA he align a van tuah tikah atu tia atu let's see current present i thil a cangmi tu hi van focus deuh zong hi a ṭha maw timi zawn ah khan kha zawn ah khan politic lei kap he pehpar in na van hngalh ning dan van chimpiak awk van ṭha deuh na van ngeihmi um lai ma? A niam le a san tu cu amah ruahnak kha va si ko ti. Thil timi khi tahchunhnak ah suicide aa tuahmi minung khi suicide aa tuah tiin kan hmuh ahcun mah khakha mi tlam mi tlangpi nih mi a tlangpi mi tampi nih an ruah khawhmi khi si. Natein duhsah tein thil kha a vun kal si ahcun medicine lei si ahcun zei bantuk zawtnak dah a ngeimi si timi kha a va kal cang mu. Cun social lei si ahcun an inn chungah zeitindah an khuasak ning si timi kha a va lut cang cu mu. Cun a history pawl kha zeitindah si timi pawl kha rak lut. I chim duhmi cu thil hi tahchunhnak ah minung tampi zong hi an duh a duhmi a duhmi nu bak pa bak a vatmi zong an tampi lai. Natein a ruah lo ning in thil a can ruangah a vatmi, a ṭhitmi zong an um kho thil kha. Cucaah cun zei ruangah dah hi bantuk thil a can timi a muru hlat loin a parpavuan in au sawsawh khi cu kan palhnak a tam lai. Cucaah cun kha bantukin a leng pavuan in hei chim sawsawh, hei au sawsawh kha i mi a tlangpi in biachimnak zong ah i ralrin kha a ṭha rua tiah ka ruah. Ziah tiah cun a chung maru kha zei ruang ah dah hi alliance an i tuah, zeitin thil dah a can ti bantuk kha ṭha tein hlonh hlanh a hau. Mah hnu ah khan cutin cutin si timi kha kan i fiang khawh lai tiah ka ruah. I kum cu san ruah vei ti bantuk zong cu Laimi cu kan i lo pah cio ko i ruah ning khi cu aa tluk pah cio ko lai dah ka rut ka ti. Ti khin si seh law ti. Okay. Ṭha ṭha kan i lawm. Cuti si ahcun future lei kong ah van kal tuah usih law. Tete hin kan miphun kha Sui Note, Sui, Kawl media Sui Note timi khi nainganzi kong a si ah a dangdang bahutuṭa knowledge sharing an tuah tawn i an chimmi cu an chim vemi cu zeidah si ti si ahcun hi bantuk online an tuahmi hi online education ti kha min an pek ve. Online education ti mu. Ka van chim duhmi cu atu i kan van chimmi hi bia lawng ka lawng ti sawsawh loin kan miphun ca education, online education a si ve timi kha kan mipi nih van thei hna usih law a cawngmi nih sau laklak te an cawn i an leh lami khi a cawng lomi, ca a rel lomi nih kan theihmi khi a biapi tuk, a hlawk tuk. Nain kannih miphun hi a cawng lomi nih hin kan i chuahnak in kan i chuah sempimi kan khuaruahnak menmen tiin hin thil hi adjust tuah le criticize tuah kan hmang ngaingai i online chan si fawn tikah le kanmah bantuk a tuahtu kan si zong biachimtu kan si zong ah zeipaoh khi theihthiam le in khawh khi a biapi ngaingai ve tuchan hi mu. Chim zong kan chim ve lai, in khawhnak zong kha kan ngeih ve a hau ngaingai. Le cuti si ahcun boruak hi situation hi ai thleng chin lengmang, kan khuaruah ning zong a van thlenter chin lengmang i CB le CC he i fonh ding zong cun lai an rel lengmang nain nihin ni tiang a tlamtling lo. Tikah hitihin van tuak tuah usih law hmailei ah CB le CC hi i fonh kho loin um thai sual hna usih law zeidah kan Chinram chung muisampi khi a lawh lai? Kan i hruainak a si zongah kan mipi si zongah mah te cu kan i fonh kho thai lo fonh kho thai lo in khin va um sual hna usih law kan Chin rampi khi zeidah a lawh lai tiah na cuanh chung ning na tungtat ning mu mah te cu van in hal ta ning law zei dirhmun ah kan phan kho? Khakha na ka halmi kha a ṭha ngai tiah ka hmuh. Ziah ti ahcun kan i fonh khawh lo ahcun Myanmar rampi kum 77 conflict a buai a buainak rampi si tiah Mirang ca in an ṭial ning ahcun the world's longest running civil wars in modern time an ti lengmang cu mu. Mah ro a cotu miphun kha kan si lai tiah pakhatnak ah ka hmuh. Myanmar ram buainak pi kha Chinram ah a rak zam lai i Chinram nih ro kan co te lai tiah ka hmuh. Mah kha a chiat biknak in ka chimmi si seh law ti. Ziah ti ahcun Tidim lei a dang an si hoi lai cu mu anmah le Tonzang karlak zong ah zeitindah um lai timi kha dongcat ti lomi buainak kha um te lai. Falam chung zong ah a dang zong ah siseh dongcat ti lomi um lai khi thlanglei tu cu phundang va si lai cu mu. Ma cucun khat lei khat in atu bantuk Donald Trump nih sipuazi ka kham dih lai ti bantuk a lungput hna kan ngeih chinchin ahcun kan ko he alliance a tuahmi nih an kan kham lai kale ka bawi in a rami Falam lei nih an kan kham lai vei pawl kan i kham dih ahcun atu bantuk kha ro kan co te lai timi kha pakhatnak ah ka hmuhmi si. Cun pahnihnak ah cun tlawmpal te mah nakin a niam deuhmi tein ka vun ti a zang deuh tein vun chim usih law tim. Ni Taluk Taluk khi one country two system tiah aa hruaimi an si ti si. I natin Taluk pi cu anashin ram a si tikah khan mah zong cu a va tuah khawh. kanmah Chin Chin rampi zong khi one state cu si lai nain two system si lai i two system hmanh kha adang adang alliance system tang zong ah kha a va chuak kho men tiin khan ka hmuh mah cu a nem deuh mi an si seh maw? Chin state cu si lai nain two system maw three system pin aa hruaimi pi kha kan chuak kho tiah ka hmuh. I a chiatnak kha tam tuk chim ahcun a poi lai mah mah te lawng cu si Na chim khawhmi um sin van chim van chap rih ko. A ruang cu chiatnak kan ti tikah khi kan va tong taktak lai timi zong a si lo, a tong zong kan tong kho i a karlak ah khan process kha tampi kha um lai i mu. Ruangah cun kha bantuk thil kha hmuh chung kha a biapi ngaingai. Cu ruangah cun na chap khawhmi um si ahcun van chap rih ko law mah zawn te kha. Cun pathumnak ah a zaang deuhmi va si sak ṭhan selaw back to 1947 ti bantuk si ah khan cun Chinram zong kha ya te cu mepung tham cu duhduh in vawlei cungah kal ko cu. Ramser timi cu zeidah si tiah cun territorialization ti si. Ramri kong khi si. Cun deterritorialization ti si. Ramri zong kha bitter kauhter khawh si cu mu. Cun reterritorialization ti si. Ramser timi ahcun sakalung pathum um. Territory kan timi kha territorialization, D zong a si kho i re zong si kho tikah a phunphun in back to 1947 hna kan si ahcun Chin state pi kha aa cheu ko lo. Aa cheu kho. Ti tiang kha va si seh ti. Siseh, kan leader pawl nih ṭha tein mipi cu cu kha ba ngia sorry ke or in a aumi kan um zongah leader cu leader an si, an lungsau hau e. Ṭhatnak bik in an tuah hau ko te. A ruang cu kan dirhmun hi ṭha te zoh ahcun kanmah Hakha Thantlang lei te pawl hna kha cu 100% CC ah kan va um ko i a piatana tuk lo kan dirhmun khi mu. Natein kamkhat lei ah Falam hei ti ah cun Falam lei hei ti Matu hei ti te pawl hna khi Ṭawngpai le Hmiohpai in kan i ṭhen a law lai ti lawng san khi anmah chung lila ah khin dawkaw ai ṭhenmi khan um cu mu. Dirhmun kha. Cu ruangah kha bantuk dirhmun in khan um thai awk kha a ṭha bak lomi a si. Mah kha phisin a hau bakmi dirhmun a si. Le kan sining in va si ko hna usih ti bantuk in fawi tein bia chim awk kha kan dirhmun nih a ṭha bak lomi a si timi te kha van nolh ka van duh ve. Cuti si ahcun a donghnak le kan kal pah lai i kan ram hi CB a si ah maw CC kong kan ceihmi a si i an i fonh khawh ah siseh, an i fonh khawh lo zong ah siseh, teinak kan hmuh tikah hin kan Chinram hi zei bantuk system in dah ukhruainak hi kan tuah hna sehla a ṭhat. An i tei ah tei lo ah ka ti tikah an i an tei sual ahcun teinak kan hmuh tikah an i fonh khawh sual ahcun zei system in dah kan kal ah a ṭhat. An i fonh khawh lo a si ahcun CC zong a si ah CB zong a si ah zei bantuk system ukhruainak tein dah kal ah hin a ṭha bik lai ti hi ruahnak nan kan pe kho mi um lai maw? Hmm. Mi cu debate fakpi in tuah haumi phun kha si ti. Natein a theory te lawng kha van chim ka van i zuam lai. Atu ah khan kan buai tuk i atu na chim bantuk khan thlanglei zong kha a karlak ah chaklei zong karlak ah a si tikah cun kei ka ruah tawnmi cu second vumtu mong a chuah tik ahhin cun a rem te lai ti kha keimah ruah in ka ruahmi a si. Second vumtu mong hi hodah si te lai ti kha ka vun ruahmi maw vumtu mong nih khan zei paoh kha a rak kan tlangtlak cu mu. I nainganzi zong ah phasa pala ti bantuk zong ah rak kai hmasa mi si. First vumtu mong nih cun a kan fonh dih cang i second vumtu mong a chuah ṭhan hau timi te kha ka chim khawh mi si lo. Cucaah cun vumtu mong khi keimah nih ca ka ṭial ahcun the first Chin national political prophet ke tiah ka hei ti. Ya te a kan fonh dih Chin amyota nih hna a tuah dih tikah khan Chinmi vialte lak i ram hruainak i prophet kan prophet si ka ti. Second vun tu mong tu vun chuak hram ko seh. Cun tu in a chimmi ah khan Sanit kong ah khan Sanit timi ah khan parliamentary le tamara le semai tamara timi te kha va si seh law keimah nih ka duhmi cu Chinmi pi khi kan i fonh ahcun siseh, kan i fonh lo zong ah siseh, President Senate in kan kal ahcun ka duh. president kan senate in kan kal cu zei ruangah ka duh ti si ahcun Chinram chungin aa zuam dingmi kha America bantuk pintit bantukin debate tuahter hna i mah hihi cu Chin miphun Chin rampi kha a dawmi si. A miphun le a umnak nakin Chin miphun Chin rampi kha a daw deuhmi si miphun timi kha fiang tein kan hmuh khawhmi minung pawl nih khan kan hruai hna selaw ma cucu ka duh. Ya ti ahcun parliamentary senate ti bantuk ahcun MP tam deuh a tingmi nih khan vunci chuh an thim tikah mah bantuk vunci chika ahcun minung an tam deuh, milu an tam deuh ti si ahcun Hakha ti bantuk kha milu tam tuk te lai i Hakha Thantlang duh ning hna in vunci chuh kha a kai peng kho cu thil kha. I cu bantuk nih khan kan karlak ah buainak hna kha fak deuh in a chuahpi kho men tiin ka hmuh. Cucaah cun keimah ka ruah ning ahcun Tamara sanit in khan kal u selaw debate zong ṭha tein tuah hna seh, mipi nih khan kan duhmi thim u sih ti kha mah kha i a cunglei i ti form of government va si selaw ti a chung i kan i hruai ning ahhin cun kei cu a cozah khi ṭhen thum ṭhen hnih in um selaw ti kha ka duh. Tahchunhnak ah atu ah khan Chin State pi cu si cang. Chin State tang ah khan local government ti um selaw Zophei government ti bantuk zong kha um ko seh. Cun city state timi city state ti bantuk cu zeidah a si ti ahcun khua pakhat ah anih hi cu amah lawng in a dir khomi pawl kha city state an ti hna. Atu Germany ah hin city state pathum um. Berlin kha city state si, Hamburg kha city state si, Bremen kha city state pawl an si. Mah pawl kha city state in khan local government zong kha um ve ko hna seh. Cun a dang kha local government kha um hna seh law mah ti te khan kan um lai mah khakha kum hra san a si lai ti u selaw kum hra ah khan review tuah ṭhan i a kan nih cu kanmah tein cun local government kan dir kho lo timi kha ai fonh i remh ṭhan ti bantuk kha um seh law mah ti tein inn hmunhma kan i pe lo ahcun Chinmi cu mah ti tein hmunhma a duhmi kan si caah khan mah ti kan i pe lo ahcun kan buai tuk lai tiah ka ruah. Ziah ti ahcun inn khan pakhat ah khan kan chia hna seh law mah khakha a duh phun kan si ti lo. Kanmah tein a khan ngeih i kanmah tein a khan kha kanmah tein tuah duhmi miphun kan si tiah ka ruah. Cucaah cun local government te ah khan Zophei zong nih Zophei an duh ning tein an ram kha ser ve ko hna seh law natein kan va pehnak cu Chin State pi ah khan siseh ti phun khan kan kal khawh ahcun a ṭha lai natein mah kha cu kum hra a san tat ka lah si lai ti bantuk te khan a kum chiam ti khin kan kal ahcun a tluang dik a tluang hnga maw ti hna kha ka ruah. Idea kha cu phunphun nain tu cu ka ruah i a hram a fek bikmi te lawng kha ka va chim si seh law ti. Siseh siseh kha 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 si i fonh hna seh law timi khi va si seh law mu. Kha khan a van si le an i fonh lo zongah hmailei ah phu hnih in a kal thai ding, cozah pahnih in a kal thai ding a si sual zongah mah kha na duhsakpi veve mi hna a si ko lai tinak si cu te. Si mah bantuk te khan a hmunhma te kha inn khan te kha i tuahpiak cio seh law timi te kha pathama step ahcun ka duh bik. Hi bak hi si lai ti bantukin kan duh ning in hi ti bak in siseh timi khi cu kan i tuah ahcun kan buai dih lai tiin ka hmuh keimah nih cun. Cucaah cun inn khan te kha pek cio hna i anmah le khan tein tuah cio hna seh law kum hra hnu ah khan evaluation te kha tuah ṭhan i zeitindah kan kal lai ti bantuk te kha a santat phun in kan i tuah hmasa lo ahcun an i tuah cio lo ahcun ti kha ka ruah ning si. I Na van ti duh ma? A dangdang khi cu atu bantuk sanit cu bantuk cu bantuk in um ti bantuk khi cu a te se in vun chim ti zong ah khan foi tein ka chim khawh dingmi pawl khan si mah lawng kha ka sia herh i ka sia herhmi te kha toinak in khan kan chimmi kha va si selaw ti. Siseh kan lawm. Hika hin Hniarlian kha ka bia na van ngai ma tu hi biahalnak na tuahmi a um cang maw ka hmu lo i biahalnak na tuah duhmi um si ah khan cun atu comment ah van ṭial ta law cu khawh cun kan van hal piak lai. A biapi ngai na ti cunglei ah ka van zoh i ka van hmu rih lo. Biahalnak na tuah maw? Anih hi live ka tuah ahhin vei comment a ka pe tawntu le zeilo seh bia-hal mi queen a tuahmi zong hi ka hal piak bal lo le vei question a rak tuahmi te hi live ahhin ka hmuh lo he ai tong lengmang. Mah ruangah cun question na van tuah duhmi um seh atu te kha comment ah khan van ṭial ta law cu khua cun ka van zoh lai kan van hal piak lai. Se tuzan kan i ruahmi hi policy kong deuh a si. Leadership kong deuh a si. Zeimaw caan ahcun ground lei minung he a si ah khan cun ground lei kong kan i ruah lai i ground lei a si lomi a lenglei deuh a ummi khuasami he kan si ah khan cun a cawng a hngal deuhmi he khan policy kong deuh tu kha ceih a haumi si. A chung bia kha a chung sining tak kha cu kan hngalh lo ruangah khan cucaah cun thil kal ning te kha kha bantuk tete zong kha policy le action a chung thil kal ning dang tete zong kha mipi a ngaitu nih bia kan ruah tikah zeidah focus mi a kalpi mi a si timi tete kha midang biaruahnak si zongah keimah nih ka kalpi mi a si zongah kha te kha ruah le theihpiak thiam te kha kan zuam piak lengmang uh timi te kha van nawl le van theihter kan van duh chap mi hna a si. Cuti si ahcun donghnak lei ah nihin ah 2024 cu a liam cang, 25 kan van panh. A liam ciami dirhmun ah maw cu chungah kan dothlennak ah mipi lei kan dirhmun tu hi van i zoh cang tuah u sih law kan dothlennak ah hin mipi kan dirhmun le kan lungput Zeitindah nang zong nih na rak umnak tein na rak ngiat, na rak zoh ve ning a si? Kan ṭhawng maw, kan der deuh dah mu? Khate kha, khatiang te kha van siseh law, a hnu ah biadang pakhat te kan van hal ṭhan lai. Ka hin comment zong ka van zoh. Atu ṭhawn le der kong ah khan phaisa lei maw, zei bantuk lei maw ti bantuk kha zeitin dah focus van zong a si ah, chawva kong zong a si ah, kan dirhmun kha overall in zeitindah nihin ni tiang ah na hmuh ning a si? Hi mah bantuk hi economic he khan a vun i pe vun i pehtlaih ngai. Economic kan ti ahcun minung thinlung a kal ning kha maw? Economic mindset kha tahchunhnak ah phaisa khi ka hmu rih lo nain thonghra na hmuh lai an ti ahcun rawdawr zong ah thaizing ah hin a thawmi ke i ngam kho men. Minung kan thinlung kha. I chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun mipi nih an kan ruah i hi zat hi cu an tei awk a si, hi ti cu an tuah awk a si timi kha mah khakha an ruah ning bantuk kan si lo ah khan cun an lung a dong pah ko lai. Ya te cu a dong pahmi tampi kan hmuh cu mu. I natein ruah lo pin han thaizing kip tu ah khan Hakha i ralbawipa maw a ngiat a khan alan a rang a piah ti bantuk hna kha va si seh law vung ti pin mipi khan thong than ko lai. Ke keimah i ka hmuh ning ahcun asinatin atu lawlaw se kan dirhmun ahcun mipi kha an ba ngai ciomi ka lawhter. Cun a cheu a cheu hmun tampi ah khan mi tampi nih hitin si hna seh tiah an rak kan ruah bantukin kan si lonak zawn tete an kan hmuhmi te zong kha an hmuh an theih an tawn pah tikah khan mah caah mah zong nih khan lungdonghnak lei kha a kalpimi um pah rua tiin ka hmuh. Ia ti ahcun research an tuahmi tete ka zoh i ka rel tikah khan kha bantuk tete kha um pah leng lengmang. I mah tete nih khan lungzornak tampi a chuahpi ti an ruah. Cucaah cun i research i recommendation an pek nak ah khan hruaitu siseh, a dangdang siseh, tahchunhnak ah CC va si ahcun i code of conduct maw silo ahcun zei bantuk CV service training maw ti bantuk tete kha administrative training maw cu bantuk te i pek i kha bantuk hrimh ṭhannak te kha tuah kan hau lengmang rua ti bantuk kha an chim an ceih lengmang mi ka hmuh. I a tlangpi in atu lawlaw se ahcun an nginguih pahmi a lo timi te kha maw. I an nginguihnak kha kanmah lawng in si loin China nih cutin a rak ti timi hnu hnu ah khan an tha kha tlawmpal a zor chinchin mi ka lawhter. Mah kong ah khan cun cutin cuka cuka ti bantuk kha chim khawh dingmi tete kha aa dawh lomi tete zong kha ka ngeihmi um nain mah tiang kha si ko seh. Siseh, kai lawm. Cuti si ahcun mipi lei biahalnak pahnih pathum hrawnghrang te ka van halnak kan van tuah ta la mu. Ka hin. Van Ṭha Thang Cerput nih a halmi June Aa Mang he bia an i ruah lioah CC i Danbu cu 2008 Danbu he an i lo a rak ti bal. A zei zawn ah hme an i lawhnak zaangfah tein a ti. Mahte cu vung kan lehpiak tuah law. Zeitik ah dik zei kong ah dah ka va chimmi va si hnga ti? Mah te kha a vun a vun ṭial kho A ṭialmi CC i Danbu phunghram cu 2008 Danbu phunghram he an he an sa lo a rak ti bal. Ai lo lo na ti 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 duhnak maw si hna? A zei zawn ah hme an i lawhnak zaangfah tein aw hika hin a zei ruangah hme an i lawhnak a ti ruangah Chinland Council i an phunghram le 2008 i danbu cu ai lo a ti bal timi hi a question si ko he ai lo bal na ti maw? An i lawhnak zong cu tampi kha um ko. Ziah tiah cun phunghram timi cu maw tahchunhnak ah a fawi bikmi ka chim lai. Vawleicung phunghram tampi a hmuh lomi Ne Win nih a thawk hmasami a tuahmi ah khan principle kha Ne Win nih a thawkmi si cu maw. Thawngkui le khun le phuasi pung ah khan phunghram ah khan principle timi a telh hmasami kha mah kha aa tel ve tiah capo in an chim tawn. Mah khan thawng shi zong ah khan principle kha um. Cun CC phunghram zong ah principle kha an telh hawi. I ram tampi phunghram ah khan principle timi kha nan hmu theng lai lo. Mah tiang kha si seh ti. Phunghram cu ai lomi um ai lo lomi tampi le Oh, si si si. Cherhchan peng kha si le mu. Cu khawh cun hika hin Zeiruangah CNF CNA hi an ṭhawn khawh lo a ruahnak kan halpiak law ti a si. Na ruahnak an ṭhawng lo tiah dah na hmuh? An ṭhawng pah ko tiah dah na hmuh? An ṭhawng ngai ko tiah dah na hmuh? A biahalnak cu an ṭhawn khawh lo ti a si le an ṭhawn khawh lo ti na hmuh si cun cu na hmuh ning cu vang kan chim tuah law. An ṭhawn le ṭhawn lo kha atu lio raldohnak in ma kan tah hnga, zei in dah kan tah hnga timi te kha um hoi maw? Mah bantuk biahalnak kha leh awkah khan a vun har ngai. I a leh awk kaa harh ngai ti tu khin siseh law ti. Ya ti ahcun hriamnam lei in si ahcun tahchunhnak ah cawknak hmunhma an hmuh khawh lo ca zongah an ṭhawn lonak zong cu va si kho cu mu. I mi tampi nih an chimmi cu an chungah buainak a um caah khan a hnorsuang ti kha tampi nih an van chimmi si. Mah kha cu a va dik maw dik lo nain hriamnam len kan chim ahcun India zong nih heh tiah a tlaihpiak hna Mizoram ah a dangdang ah ti bantuk maw atu a dangdang hna cu Taluk nih bawmh hna ti bantuk kha va si cu maw. Annih kha hriamnam ah khan an thar an tha a der ko rua. Ziah tiah cun phaisa an ngeih hmanh ah khan an caw kho lo ti va si tikah mah tiang lawng kha siseh law a dangdang kha cu kan chim ahcun kan palhmi tam deuh lai mu. Siseh, tuzan kan biaruahnak he nainganyi politic le revolution kong a si natein a karlak ahhin tlawmpal te thinlung damnak zong he tuah hau pah le Ka hin Pu Hniar Lian nih a halmi hi a biapi ngai le ti a si fawn ṭung le mah hihi khoika zawn ah hme a van ṭialmi te kha um aw. Um rih. Ngaingai zi kong ngaingai cu si lo. An halmi paoh kha a rem na ti ah vun vun hal thluahmah ko. Mah khakha leh awk ṭha mi kha ka leh ka leh ko hna lai. Natin ka theihmi kha cu ka leh ko hna lai. Theih lomi tu bantuk kha cu leh lo in khan ka chiah hna lai. Ka theithiam ko hna seh. Okay. Hika hin Hniarlian nih a halmi hi mu a pakhatnak ah an halmi cu siapum hi kan ram hi i thleng seh law bawi ṭuan a lung ah a chuak hnga maw a ti mu. Pakhat cun amah nih a van halmi kha a biapi ngai le timi kha ka van kawlmi kha zeidah rawl a duh phun si timi hi van ka halpiak tuah. Mah hihi biahalnak zong a biapi ngai le ti sila. Cu zong cu serious ngai in bia i ruah lio zongah a karlak te amah zong cu ka thawtnak ah van tenh tu a si lo nungak nungak pawl lawng khi kha bantuk pawl kha kan hal tawn hna le sanatein Luci a si deuhmi pawl zong kha hika ram ah hin cun fund a simi tete zong an hal hna le mu. Karlak te ah vitamin man siseh law mah cucu van kan leh piak tuah law. Bawi ṭuan ti bik khi si ma Bawi ṭuan. Mah khakha vaurawng ah khan Pu Pu Mawi nih khan a rak ka hal bal cang. I natein hika tein ka chim ṭhan lai i Pu Mawi nih a ka halmi te ka lehmi te kha kaa rinh kaa rit nain hika te hin cun paritat kha audience kha an i khat lo caah mu. I minung kha ka chim tawn lo thlo a huam tukmi kha letama a si kho ee ka ti. Sinain lo thlo kong a cong bal lomi saipiuyi kong a cong bal lomi kha saipiuyi pangia sin a si lo ee tiah ka ti tawn hna. Asinain saipiuyi pangia sin kha lo thlo a huammi a duh tuk ahcun duh le saipiuyi tama zong si kho. Natin saipiuyi tama cu saipiuyi kong a cong bal lomi si cu saipiuyi pangia sin si kho ti lo. Siibawi zong khi tahchunhnak ah sii kong a huam ngaimi an um i a thiam ngaimi an um ko. Natin a cong lomi cu doctor ti an ti ti hna lo. Natin doctor cu a huam tuk ahcun duh le setama zong a ṭuan kho ṭhiamṭhiam. Nainganzi tama timi cu lothlo pa zong si kho, ho paoh kha a huammi paoh nainganzi tama an si kho dih ti kha ka van ti tawnmi kha si. An huam ahcun mu. Asinain nainganzi teihpan a cong lomi cu nainganzi teihpan pangia sin an si kho lo. Natin nainganzi teihpan a congmi cu nainganzi teihpan pangia sin zong an si. Nainganzi a huam tuk ahcun nainganzi tama zong a si kho. Cucaah cun kei cu Pathian nih ka zaangfah sehlaw nainganzi tama si kha ka duh lo. Atu tiang ah cun ka thinlung ah um lo. Nainganzi teihpan pangia sin tu kha sining law ti kha ka duh. Ka chim duhmi cu bawi ṭuan kha ka lung ah um lo ee, Pathian nih a ka zaangfah ahcun ti kha ka lehnak si sehlaw ka lawm. Okay, siseh ṭha. Kan bia he ti kho lo ka lung ummi pawl he van chuak chin lengmang le voidang tu ah voidang tu ah caan hna kan neih si le kan i ruah ṭhan te la le hika zawn ah hin hika hin an van hal cang nangmah kha. Paul Z Thawng nih mu Nangmah nih tah CC maw CB dah hmailei Chinram hruaitu caah na zumhmi le na ṭanhmi na kan chim kho hnga maw? Tiah na kan halpiak kho hnga maw? Kai lawm. Okay. Nangmah nih hmailei ah nihin an dirhmun he na zoh tikah ahodah hruaitu caah na zumh deuhmi a si timi te kha biahalnak si. Mah khakha ram a ṭhat hnu hruai ning kha va si sehlaw ti. Kei cu atu bantuk khan tamara sanit in an si ahcun debate bak kha tuah hna sehlaw hi pa hi nu bak hi Chinram Chin miphun a dawmi a dirkamhmi si mi nu mi pa bak kha thim ka duh. Hi ti ahcun voting theory timi ah hin phun li um. Nai ngai teih ah mu. Party party bakin a ṭanhmi an um. Rational bakin a tuaktan i um timi si direct bakin ka vun i hmat tha kho lo i ka chim duhmi cu zei bantuk zei bantuk an si hmanh ah debate an tuah lai mah anu mah pa cu Chinram Chin miphun a daw i a ṭanhmi a dirkamhmi kha mah nu mah pa kha ka ṭanh deuh lai timi kha si sehlaw ti. CC le CB ah atu aa tel lomi zong kha vun i zuam sehlaw mah zong cu ka ṭanh ṭhiamṭhiam lai ka duh phun si ah khan cun. Siseh. Kan Lai ralkap CNA CNF he na hmuh ning na kan chim kho lai maw ti si. Zeitindah na hmuh? Mah khakha ca ka ṭialnak ah pakhat te ka ṭial i a ṭhatnak a ṭhatnak te pakhat ka chim lai mu. Ya ti ahcun thil cu shudong khi cu pathum pali kha um peng thil cu mu. Mah caah cun mah kan chimmi zong kha a dik bik dik lo bik ti kha si lo nain pakhat te ca ka ṭialmi cu mi tampi kha ralkap cu kan doh hau timi an lung a hei piang piang tikah khuazei ah dah an panh cio ti ahcun CNF sinah CNA sinah an panh cio. Cucaah cun Victoria Camp kha University Defense University a lo cang tiah ka rak ṭial bal. Cucaah cun khika khin hriamtlaih thiamnak a dangdang cawnnak sianginnpi bantuk ah caan kan herh lio ah a kan dirpiaktu pakhat an si timi te kha hmuhning tampi lakah mah te kha ka hmuhning vun chim ning law ti. a dangdang a te in a hal duhmi kha um kho men ko nain a langhter ti lo caah mah tiang lawng kha si ko seh. A biahal ning kha ka leh ning kha. Ka hin Cinzah Van nih khan ka biahalnak kha van a ti le Cinzah Van kha a biahalnak ka van hmu lo le se. Okay. Kha vial khan mipi lei biahalnak cu van si rih ko seh law. Um mah khan cun vun ti ko voi dang i zan tim i ṭhut ṭhan zong kha a har pah lai caah maw? Um rih mah hi biahalnak a si maw ka van zoh ta lai maw? Question mark a ummi khan direct in ka kawl le question mark a um lomi pawl hi cu biahalnak a si le si lo kha ka van fiang lo caah question mark ummi tu in CB nih kan ram CC an ram tiah timi ram timi kong hi a ruah ning zeitin hla a si? Okay, good question. Mi hi Hakha Laiholh biafang ahcun a tling lo tuk i a tling tuk an ti tawn ahhin a tling lo tuk bah kong ah hin maw? Tahchunhnak ah kannih nih cun kan khua ah khan Thangtin Karbawi ti cu cu Thangtin ram, Karbawi ram kan ti. Hihi cu Phaizong ram kan ti. Hihi cu Senthang ram kan ti. Hihi cu Hakha ram kan ti. Hihi cu Chin ram kan ti. Hihi cu Vei ram kan ti tikah khan khi bantuk i ram ti a ti duhmi ram khi zei khi dah a sawh duhmi si hnga timi kha ka buai tukmi cu si mah bantuk kha. Cucaah cun Chin Laiholh cu a tling tuk an ti ahhin ram kong ah cun a tling naisai lo tiah ka rak ti tawn hna. I tahchunhnak ah international law ahcun ram timi cu ṭhenli ah an ṭhen. Number one cu zeidah si ti ahcun ram pakhat timi ah aa telmi cu number one minung a hmun zungzalmi minung an um lai ti si. Population, permanent population an um lai ti si. Pahnihnak ahcun ramri fekfuan tein a ngeimi an si lai ti si lai. Defined territory. Pathumnak ahcun effective government a hmunmi acozah a ngeimi, a thih-auhmi acozah a ngeimi an si lai ti si. Palinak ahcun capacity to enter into relation with other state ti si. A dang ram he pehtlaih khawhnak ṭhawnnak a ngeimi si lai ti si. Mah pali a tling a tlin lawng ah khan ram ti auh khawh si. I mah in kan zoh si ahcun number one CB nih tah a hmunmi minung a ngei hna maw? A ngei hna. CC nih tah a ngei hna maw? A ngei hna cu CB minung zong an um cu CC minung an um cu Chinram ah khin maw? Number two, define territory. Hi ka hi kan ramri si hi kan ramri bak si timi ahcun a buai cang. Atu sining ah. Ma cun effective government acozah an ngeihmi kha effective si maw si lo timi ahcun a buai cang. Cun capacity to enter into others timi ah khan a buai cang. Cucaah an tlinhmi kha pakhat lawng kha ṭha tein an tlinh, a dang tu cu question mark lawng te si ti tu khan international law perspective in ka lehmi si seh law ka lawm. Cuti si ahcun a biahalnak chungah van peh tuah u sih law, kha pali chungah khan pakhat cu an hei tlinh le ramri sinak ah cozah ṭayawin zong an si rih lo le kanmah kanmah ram ti bantuk an i cuh cuahmah mi hi official a si lo tiah kap hnih ning tein hin na hmuh ning a si maw? Si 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 official si lo timi kha ka hmuh ning si. Siseh law kan i lawm. Ya mi mi thinlung tu ah khan atu cu ramri kha an i then semen lai tiah ka ruah. Thinlung tu ah khan ai then mi tu kha a si rih te ko. Paper chungah cun cozah pakhat bantuk in a ummi a si rih lo kan ti lai cu te. Si. Cun acozah an ngeih hmanh ah khan effective si lo cu maw? Effective timi cu a phunphun khan um i va tam va tam tuk. Asile an kan ngaitu biahal nan duhmi um si cun van hal rih ko law nazi cheu cu biahalnak kan van tuah rih ko lai mu. Hika hin kan van ṭhut lio le law ah te nangmah hrang zongah Germany lei hi cu caan pek hi a har le kan ṭhut lio le law ah te van rial usih law nazi cheu caan kan van lak rih lai. Bia hal duhmi nan um sin van hal rih u. Atu i kan van hal dingmi cu mah hi hi biahalnak CC nih hin IT chan tiluan an dawi khawh lo maw a si hnga? An duh lo maw a si, a herh lo an ti hnga? Raldohnak ah media kongah atu an kal ning hi kau deuh le ṭha deuh in na kan chappiak kho lai. Ok, a donghnak lei a sentence hi cu a van tlamtling deuh lo kan ti lai. A chim duhmi cu CC hi IT lei chan tiluan an dawi khawh lo maw a si hnga, an duh lo bia dah a si hnga, a herh lo an ti bia dah a si hnga. Raldohnak ah media kong ah atu an kal ning hi mu, atu an kal cuahmah ning hi media he ti bia maw si hnga timi kha biahalnak si ko. Zeitin dah na hmuh ning si mah kong he pehpar in van kan let ṭhan law. Atu zong cu media cu an ngei ko si lo Kha Chin an ngei ko ti ko sih. Information center ti bantuk an ngeinak khan public he i pehtlaihnak caah cun tahchunhnak ah statement ti bantuk lawng khan a za ti lo. Atu i press conference ti bantuk tete kha tuah pah lengmang a ṭha. Cucaah cun press conference ah khan an chim laimi zapi zong kha cu bantuk biahalnak bialehnak ti bantuk zong um lai cu mu. Ma cucun cu bantuk te cu zangfahnak tein kan hrial piak u, cu bantuk te cu tha kan pe u ti bantuk zong kha mipi sinah request zong siseh, apology zong siseh, invitation zong siseh mu. Mah pawl kha an tuah khawh chinchin ahcun a ṭha lai. Cun minung cu bia kan chim tikah khan bia timi kha language kha a biapi ngai. Ia ti ahcun atu Hakha Hakha cu mi tlawmte nih theihmi si cu mu. Mah caah cun press conference hna zong kha bilingual zong in maw silo ahcun a dangdang tein maw kha bantuk zong khan tuah khawh ahcun a ṭha lai tiah ka ruah. Mah ti te cu na ka hal duhmi si hnga dik maw? Mah ti cu kan leh khawhmi si seh law ti a lawm. A hmaan mi si. Keimah nih na ruahnak pakhat a leng bia kan hal tuah lai mu press conference na timi kong he pehpar in. CBC USA kong he chim ka duh lo. Keimah personal zong in chim ka duh bal lo, ca zong ka ṭial lo mah kong he mu. Million, phaisa million an kan hlohnak kong he pehpar in. Kanmah khua hna he ting thum kan rak thawh. Thong 40 le something a tang i mah he bia kan rak ruah hna i CNA, CNF hi cu cu hlan tein miphun le ram ca dirmi an si ruangah hi a tangmi hi cu CNA, CNF ca kan pek lai. Kan pek ah a ṭha ti ka rak chim. Le mah kha kannih cu Zophei kan si cu mu, Zephai, Zephai ting thum kan chuahpi. Zophei zong pek ding a si ko nain mah kha CNA, CNF kha kan rak pek. Ting thum kha an kan vaivuanh. Thongthong in phaisa kan rak thawhmi kha mu. Nihin ni tiang ah hin press conference ṭha tein an kan tuahpiak lomi hi mah hi ka lung ah a um ngai cu press conference a biapitnak kong na chim ruangah mu. Lo keimah nih personal in detail in van sawi ding cu asinain nangmah tu kha rianṭuan ning ti kan dothlennak ah hin a ṭhami um bantuk a chambaumi tete um i kan i zohchunh i ṭha deuh in kan i lak ding le rian kal ning dan te kha cawngmi na si ruangah khan van hal kan duhnak kha si. Tahchunhnak ka lak si ahcun a luan ciami caan ah CBC USA GS kong in salon pumpak dirhmun zong in van lak ahcun Sia Thla Or nih khan bia ai rak chim sual ti ko usih. Lautu maw si, Zotung hme si, kha kong ah holh kong ah bia ai rak chim sual. Bia ai rak chim sual i asinain a biapi ngaimi cu CBC USA GS a ṭuan lio ah khan a si i a zung ah khan press conference bantuk kan ti lai cu ti kha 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 a tuah. Tayawin tein khin ah ka tuahmi ka palh ka ngaithiam u timi kha pakhat le pakhat i theihthiamnak damdam tlaihnak mah ka kha upa an kan sawm le keimah zong a ka sawm ve keimah zong ka kal ve. Mah kha kha a si i khattalei khattalei theihpitu le zei lo ding khan an kan sawm. Khakha zong kha video zeih ding zong in khan a ka ti. Le Pu Van Ceu Uk nih khan video a zeih ko ca khan Pu Van Ceu Uk zong nih khan video a thlah online ah mu. Ka van chim duhmi cu mah kha thil a tuah a palhmi kha mipi theih han ah khaka lei i upa hna he ṭha tein i hngihhnainak, damdam i tlaihnak ka palh timi kha Tayawin official te bak in mah kha mipi theih in khan an kan tuahpiak. Nihin ni caan ah hin atutan a million kong he hin ka van ruah tikah hin vei ṭha tein press conference bantuk in mu ah hitin thil a si ruangah ti bantuk kha a um lo. Le cozah siseh la ka timi cu cozah rianṭuannak siseh la US ram te pawl hna cun thil an tuah an tuah le an palhmi cu hi ahoho an ti lo cu president zong a caan a dih si ahcun zeidah a tuah palhmi a si an ti le an kawl le taza cuai awk a tlakmi an hmuh si cun taza an cuai ko cu mu. Cucu cu democracy uknak phung le phai a si. A cheukhat nih cun ve sualnak kawl an ṭhawng tuk ti lawng khan an zoh. Zeidah a principle a system a si timi kha an a zoh lomi tampi kan Laimi chungah kan um. Kha bantuk in khan CBC USA zong khi cozah a va si lo caah khan si cu cozah siseh law kum a dih liam khan cun hitin ning tein thil a si timi hi ṭha tein press an tuah ding si ti ah hin keimah nih cun ka ruah i mu. Mah hi an tuah lomi hi sualnak zong rak kan kawl ti duh hlah u law kan theithiam ko u ti bantuk zong kha an ti le biaknak kan ti cu theihthiam kha ṭha dawtnak in kan ti. Jesuh zong nih dawtnak le theihthiam kha a duh natin sinain Jesuh nih an kan fial ṭhanmi cu justice a si peng cu mu justice. Khakha si ruangah nangmah zong nih hi a million in a dihmi hi hi tete hin caan an liamter komi hi Laimi caah cun kan institution a lianpi pakhat a rak si caah hi thil hin ningcang tein hin zeitindah an kalpi ah a ṭhat. Hitihin an loh thai ter ko a si ahcun mah hihi a puitlingmi rianṭuannak a si lai maw si lai lo dah ti bantuk tete kha ruahnak ngeimi na si ruangah nangmah tu na ruahnak mah te hi van in hal ta ko ning law zeitindah na hmuh ning si? Hi biaknak hi Baptist hruaidan hi parliamentary sanit phun in phun bantukin a hruaimi kan si cu mu. President kha a min lawng si zeihmanh nawl ngei lomi si secretary kha vunci cheuh kha nawl ngeimi ti bantuk i a hruaimi kan si. I pakhat belte cu kannih biaknak kha uknak ahcun phung ram pakhat bu pakhat ah a ngan bik kha phunghram si cu mu. A hun zultu ah khan law si. Mah kha phunghram cu pakhat lawng mi law cu zakhat zong um kho. Law a hun zultu kha bylaw si, bylaw cu tingkhat zong um kho. Ti bantuk te khan sanit ciah te khan a kal. Natin biaknak ahcun atu na chim cha khan phunghram an ti lai, bylaw a direct zuan si cu mu. Mah zong kha aa khat ti lo. Cun uknak ti bantuk ahcun acozah rian si ah khan cun rian thar an tlaih paoh ah khan odds timi um i biakamnak mu biakamnak tuah si. Natin biaknak cu pastor a si ahcun pastor an pek le reverend an pek lawng ah khan biakamnak a tuah i CBCGS GS a tuan i khika zung a tuan ah khan biakamnak tuah ti bantuk zong kha um maw um lo ka thei lo tlangpi in a um tawn lo. Ya te cu biakamnak ti bantuk kha tuah tawn si. I a context kha ka theih lo tikah atu kha a chungah khan rianṭuanmi cu va si u si law tahchunhnak ah anmah i mu le mai le meeting minute in zeitindah hi bantuk kong hi kan tuah lai ti bantuk an ceihmi kha a umtu ning kha ka theih lo tikah khan hitihin cun vun chim kha ka harh natein a tlangpi in bupi he rianṭuannak ahcun good governance timi good governance i indicator te kha um. Bad governance i indicator te kha um. Bad governance ti bantuk cu corruption, nepotism, cronyism ti bantuk kha an si. E, chim duh mu cu chungkhat lawng rian pek cun corruption ti bantuk. Natein good governance timi ahcun transparency, accountability, responsiveness ti bantuk khan si. Transparency a sinak ding caah khan mah kha transparency nak te kha lam te kha zeitluk tiang dah kan tuah hau timi te kha hau hnga kan bu a damnak ding caah maw. Cun accountability ti si mah i ṭuanvo ngeitu pawl nih khan zeitindah ṭawan yu hmuh ṭawan kham hmuh an ngei timi kha um hnga. Ma cun responsiveness ti si a can lio ah khan a ching in zeitindah respond an tuah an tungpian timi te kha maw a um hnga i mah bantuk te kha a chambau ahcun tuanbia ah khan zeitin dik hmailei ah zeitin dik an hei ruah te hnga upa pawl nih maw? Se se. Ṭha ṭha na van chimmi kha na van point out khawh ngaingai te. Atu cu kum zong a van dih cang i mu zei bia hmanh a um lo. Nizan nai tan ah CBC USA pastor vei keimah he naihniam deuh te ko usih. Amah zong nih cun a van timi cu hi kong ah hin cun rak kan mawhchiat ti duh hlah ti deuh phunphai khan a ti rua dah ka ti a chimmi cu ka ngai lo caan an ṭialmi tu kha ka van hmuh i mu. Kha bantuk in khan hi thil hi khi tikhin va hloh thai va hloh tlauter thai awk a ṭhami a si maw hi thil hi timi khi ṭha tein mu kan ruah a hau timi kha mah te kha atu zan ah hin personal in cun ka chim duh lo i biaruahnak tu ah hin khatakhan ruahnak mipi nang kan pek khawh deuh lai ti ka van ruah ruangah kan van hal. Hika hin a donghnak bik biahalnak siseh law donghnak bik biahalnak man si ko seh law Siangmang Thang-nget nih a van halmi hi CB le CC i fonh khawh ding ah zeidah khatlei le khatlei bu nih tuah hna sehlaw a ṭha lai tiah na ruah timi hi a donghnak kan conclusion question zong a si. Mah cucu van si seh law. Mah hihi a buai ka ah khan maticun a si ti an ti ka ah khan keimah nih ka Facebook i ca ka ṭialmi cu Tat party an um hau. Tat party timi ahcun KIA, KIA zong si kho. Asilo ahcun Mizoram i acozah zong si kho, a dangdang zong an si kho timi kha ka vun ka vun ṭial bal. I mah hnu ka ṭial hnupi keimah ka ṭial thong cun si lo. Zei paoh khan theih dihmi kha si an tuah hnik tikah khan atu tiang kha a tlam a tling lo ti an ti. Mah kha cu hopaoh nih kan theihmi si ti. Cun a dangdang in naingan chia zong in cu bantuk si lai ti an ti tikah Delhi ah ton ding ti bantuk hna si a pauh cia cu ti cun si ti bantuk zong kha hopaoh nih kan theih i media kip ah an chimmi kha si cu ti. Kan hei nawlh ṭhan i Chinmi hi ka ruah ton tikah khuate an si zongah khuapi kan si zongah khin kanmah le kanmah in i rep i rem timi khi a kan i harh ngaimi ka lawhter. Tahchunhnak ah kan chungkhat ah i buai usila kanmah le kanmah kan i rem kho lo. Midang innpa nih an kan remh lawng ah kha a rem kho phun in kan um rua ka ti. A tlangpi in maw? Cun khua khat chung i buainak um zong ah khin khua dang nih va remh ah khin khua khat le khua khat kan i buai tikah khin kanmah khua hnih kar karlak ah khan kan i rem kho ti lo. Khua dang nih va tlang tlak hau phun khin kan um. Mah khi mah deuh phun khin ka hmu i atu Chin zong cu kanmah le kanmah te kha i rem khomi si usilaw zeitluk in dah va ṭhat hnga maw? Natin kan tuanbia a umtu ning le kan thil tuah ning kan sining zoh ah khin mah le mah aa rem kho dingmi kha kan si tuk lo bantuk ka hmuh i tat party cu pakhat khat cu hau te lai timi kha pakhat cu ka ruah. Cun pahnihnak ah khan i hnathawk hnaset tung lio i bala a si lio bantuk dirhmun in kan um ṭhan lai i zeitindah na nganji kan i suinui lai ti bantuk khan lung i ṭhumh kho cio si seh law mah nih cun zeitin dik a kan remnak a si ahcun phunghram zong siseh chiata zong siseh kan hlonh dih lai remnak pathum ah kan chiah lai kan rem hnu ah mah bantuk kan tuah lai ti bantuk dirhmun ah khan kan kir ṭhan khawh ahcun kan i remnak caah a rang bik hnga maw ti hna kha ka thinlung ah um. Siseh kan i lawm. Cuti si ahcun a donghnak ah 2025 a voikhatnak biaruahnak kan i neih a si bantukin 2024 kum nih an kan liampi cang. Hnulei thil kan tonmi cu ton a si cang. I khakha cu experience ah siseh law Motor kan mawngh tikah nohcih hman cu accident ka tong sual lai maw ti i thil pingpang te vik van zohnak menmen a si. Natein motor cu kan hmailei kha thlalangpi kha a ngan deuh bantukin kan hmailei kha kan future kha a ngan deuhmi a si i khatu kha kan focus thiam ding kha si i kan hmailei thlalangpi nakin kan hnulei nohcih hman tu a zoh deuhmi zong hi minung hi kan rak tam deuh tawn i Cucaah cun 2025 next kar kan hlannak ahcun kan Chin miphun nih CB le CC karlak ah kan ralkap le kan hruaitu hna zong nih siseh, cun kan mipi CB si ah CC kan si ah kan mipi nih hi kan ralkap thil a cang ciami cungah hin hehchet tiah i ti ti lem loin khan mu zeitin in dah kan kalṭi a hau, zeitin dah zei bantuk lungput dah kan neih a hau. Hi bantuk dothlennak hi political science lei zong cawngmi nan si tikah ramkhel lei in zeitindah mipi zong nih hi bantuk hi kan cuanh thiam in kar kan hlan awk a si timi bantuk. Hi bantuk kan i khukkhak tikah a phunzai tukmi, a au khuang tukmi kan si maw? Cu. Cu bantuk kan si sual ah hi bantuk dirhmun ah hin zeitindah mipi nih zei thil dah kan theih a herh? Cun next ah zeitindah kar kan hlan ṭi ah a ṭha bik lai tiah mipi sinah advice bantuk zong in siseh na ruahnak nang kan hrawmh duhmi te kha mu a donghnak ah van siseh law cu he pehpar in nangmah nih tuzan kan chimmi vialte zong kan komhnak siseh law cuticun kan bia kan dongh cang lai. Si ahcun a donghnak ah lunglawmhnak biate vun chim ṭhan ning law ti tuzan bantukin hi bantukin caan ṭha na ka pek caah biaruahnak caan ṭha na ka pek caah kaa lawm. Tuzan ah kan chim tikah a cheu cu fact bantukin kan chimmi um i a cheu cu opinion bantuk kan chimmi zong a cheu cu analysis kan tuahmi digest kan tuahmi zong kha um i mah caah cun a ngaitu zong nih nan duh chungin comment kha kan pe u. A chia zong ṭha zong welcome kan si dih timi te zong kha nan duh duh in nan kan pek khawh comment kha ready ka si ko timi pawl kha ka tein vun nawl ṭhan kan duh hna i nan duh chung paoh in comment kha a chia ṭha vun ka pe u timi te zong kha ka tein kan sawm hna. I cun atu i kan chim bantuk khan Chinrampi cu a mui a muisampi cu chia ngai cang cu va si kaw na chim bantuk te khan hnulei cu hnulei ah khan si cang lai hmailei ah zeitindah kan kal lai timi te ah khan kei zong nih ka ruahmi cu mi tampi nih hin bia kaa ṭhalo hmurka ṭhalo le a dangdang in kan i sawinak annih cu kannih cu tiah kan i timi hin Bia ṭhalo chim deuhdeuh in vawleicung ah hin aa rem khomi miphun hi um hna sehlaw cu bia ṭhalo bia ṭhalo hi Chin miphun vialte nih chim tuah usih tiah kan au cio lai i kan chim cio hnga. Asinain vawleicung ah hin bia kha bia ṭhalo chim in aa rem ṭhanmi hohmanh an um lo caah rem kan duh si ah khan cun kan lungput zong kha i thleng usih law kan thinlung nih a duh zongah kan hmurka tal kha i sum kho hna usih timi te kha pahnihnak ah ka vun chim khawhmi siseh law cun pathumnak ah cun Kawlram siangpahrang pawl hna kha annih cu political culture ah khan compromise timi kha um kho lo an ti. Kawlram kha an ṭhawng deuhdeuh an ṭhawn deuhdeuh ahcun kan tei hna ti mi kha nek ti bantuk kha a um tawn. Atu zong ah khin ahi cu an ṭhawng lo ti ahcun nek kan hmang ah khan cun Kawl pawi nunphung political culture kha kan zulh bantuk kha si. I cucaah cun khatlei in a ṭhatnak te point ah vun lak ka duhmi cu CB nih teinak an vun hmuh tikah CC nih statement in lunglawmhpinak ca an vun ṭial ti bantuk tete kha i argument tuah duh ahcun argument kha tampi um ko. Asinain thil cu ṭha seh ti kan duh ahcun kha bantuk tete in upa lungput ngeih in mah le mah i conglawmh herh ahcun i conglawmh ti bantuk tete maw kha bantuk tete khan kan thawk ah khin cun minung kan si cio i Chinram a dawmi lawng te an si cio tikah khua kha phunphun in an ruat cio ko lai i can rau lo te ah atu nakin kan ruahmi hiti hin chiatnak a si kho tiah kan kan ruahmi nak hmanh in khan a ṭha deuhmi thil ti kha tlawmpal ah can tlawmpal ah kan Chinram ah kan hmuh khawh kho men timi te kha ka ruahnak tu kha ka chimmi si sehlaw ti biacah kha si loin ka vun i lawm mah tiang cu si sehlaw. Siseh kan i lawm. A donghnak ka ti nain a donghnak ah biahalnak pakhat te um ṭhan le nain mino na si ve tikah khan mino in ti ko ning law maw? Hika hin mino kong he leadership ai pehtlaimi a si le a donghnak bak van siseh le hihi na hmuh ning. Ka hin Pa Thang nih a halmi cu CNA CNF hruaitu pawl hi an tar cang a si kaw, ṭhangthar mino pawl nih hin hruai hna sehlaw atu kan dohthlennak hi hma a kal kho deuh hnga maw? Na hmuh ning na kan chim kho lai maw? Timi hi biahalnak si. Tu lio ah bia a um ngaimi cu CNA CNF lei an kan hruaitu cu an tar cang upa cang ti si. CB lei cu mino an si ti si. Le nihin dirhmun ah media te pawl hmanh a kal ning dan kha khuaruah ning dan kha ai ai dang tukmi kan van hmuhmi kha a si le an chim ciomi a si. Cucaah cun atu lio cu chan a kal ning dan hi a rang tuk fawn i atu lio AI le bang he cu a ran ning he atu kum dongh ka atu hrawng hmanh ah hin AI ka zoh ah hin a mak kho tuk le ning vawlei hi rang tuk in hi 2025 chung hmanh ah hin ai thleng la ti hi ka hmuh ning si. Cucaah cun mino le upa leadership kong he pehpar in amah CNA thengmeng te lawng zong focus loin hmailei ah zeitindah kan mipi nih kan cuanh lai, kan dirhmun hi upa zong nih zeitindah an kan cohlan khawh lai ti bantuk te tu kha hi question he pehpar in hin a donghnak biahalnak van si seh law. Hi kong ah hin a leh awk kha ka vun i harh pah i tahchunhnak pathum hrawng in ka chim lai i mah chungah pakhat tal nih a khen hnga maw timi mu. Tahchunhnak ah America mipi nih khan Washington aa tel lo ahcun a si kho lo ti an ti i lung a huam bak lomi kha an sawm chih, an dawh chih i Washington pi cu phunghram convention ah nangmah nih hruaitu na kan ṭuanpiak lai an ti i hruaitu a ṭuanpiak hna. Asinain Washington nih a timi hna cu kei cu zeihmanh a thiammi ka si lo caah a min te lawng chairman kan ṭuanpiak hna lai i a chung i rianṭuantu cu amah nih kan hruai lai tiah ṭuanvo a phawt ṭhan hna. I chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun amah nih a kan hruai ahcun hi vialte hi kan lung aa rual lai ti an ruah caah Washington kha an auh George Washington khi mu. I amah nih cun lungruah a huam lo cun a kum zong cu upa pah cang hei ti ko usih kum zeizat ti cu ka thei thei lo nain mu tamara hmanh cu tam li va tuan rih cu mu mah dih hnu khun i chim duhmi cu mipi nih hi cu kan duh ko duhmi si ko tiah thim taktak mi a va si ah khan cun tar le tar lo nih khan lai a rel tuk lai lo tiah ka hmuh. Mipi duhmi si ko ahcun te point. Oh, mipi duhmi si ko ahcun natin mipi duhmi a si lo ah khan cun a va no a va tar zong ah khan atu bantukin lungkhong non in amah nakin a thiam deuhmi hna rian fial zong a thiam lomi hna va si ah khan cun mino va si zong ah upa pi va si zong ah khan mah kha cu ralring ngai a hau rua tiah ka hmuh. I cun pahnih pahnihnak ah Tahchunhnak ah, atu i ka chimmi nih khan a huap ve cang ko. A huam lo nain an dawh chih i an zawn a ruah hna caah ṭuanmi kha an um cu mu. Huam lo nain dawh loin ti bantuk zong kha zeitin dik a contact kha kei kha ka thei kho lo natin nan thluak ah khan rian ṭuan cio seh ti ka duh caah maw exercise bantuk in ka chiahmi siseh cun pathumnak ah khan naingan yi teipan ah leadership kong an kan cawnpiak ah khan lion like leaders silo cun fox like leader timi nan si hau ti kha si. Lion like leaders timi cu zeidah si ti cu lion cu zeihmanh ṭihmi ngei ti lo mah bak hi ka zuan hnawh lai ka tlaih lai ti bantuk kha aa tinhmi bak kha khen tiang kha a zuam ti si. Mah kha a ṭha lo hnu ka family ka zoh ta lai a ve ka zoh ta lai ti bantuk kha ngei ti lo. Toinak in maw sungphiat chiat determination tuah bang a tuahnak ah khan zumh taktak bal mah kha a chawi ti kha si. I fog lights leader timi cu fog cu mekhuai pawl cu nan hmuh hna khi maw? Thil an doi tikah khan sazuk hna rang hna an doi tikah khan rang a tlik ning kha hoih in tetik phunphun in an i mer. An dir ka ti khin. Cucaah cun kei cu hruaitu ka si cang em hi kaya thu maning hin si cang ti bantuk zong khi tu tawhlan ji kala cu a ngah lem lai lo dah ka ruah. A tetik paw kha a hitin kan tuah cun kan miphun le kan ram ca kan buai la hi cu kan na la hi cun kan tuah la hiti ten timi fox like zong kha mah strategy zong kha hman can hau rua ka ti. Cucaah cun lion like leader le fox like leader bantuk kha mah bantuk kha kan si khawh nakhnga ding caah i zuam cio usih ti tu khan si seh law ti an tar le tar lo timi kong ah khan cun ka va chim ngam tuk lo maw? A ṭha kho taktak si. Lion hi cu cu hlan zongah ka chim tawn le folklife leadership zong kha atu lio ah kan i cawn bak a haumi si le kha pahnih khan a van chimmi kha kan leadership nak ah kan leadership i hruainak ah a van biapi ngaingaimi si. Kan cohlan duh lomi kan tuah duh lomi zong kha tuah a haumi tampi a um nihin ni caan ah tingkhansa kan van lak cuahmah mi tete hi van um len. Zeilo Chindeih Chindeih le bang khi cu zeitluk sang an mi vui zong khi a zoh le khi vui zong khi ka rawl a si ti hmuh in khan a hmuh. Zeitluk a lianh zongah kha bantuk i ṭihnak nei loin zei bantuk paoh kha ka sa an si dih, ka rawl an si dih ti bak in khan chiandeih nih cun a hmuh khawh. Cu ruangah cun chiandeih cu vei king of the jungle tinak zong si. Chiandeih ka van ti le kan bia dongh lei ah Matupi kan rak um lio ah hin Thantlang lei nih Thantlang Hakha lei cu kan si ko la. Cuat le chiandeih kong kha siang kan kai lo cun ka van rel le chiandeih ka ti le kan siapa nih khan a ka nihsawh. Student pawl zong kha an ni viar le zeidah an ni hna aw ka angki hrukmi maw kai palh hnga aw ka rak ti le. Mah ka a hnu ah kan teacher pa nih cun chiandeih timi zawn te kha van rel ṭhan tuah a ka ti. Voi thum voi li ka rel. Chiandeih ka ti. An ka nihsawh len le mah te cu ka philh kho bal lo. Chindeih kan ti top ko le mu kan auh dan kha. An nih le nih kan cun Chindeih ti khin an auh le mu. Te cu kai van thei. A si ahcun kan biaruahnak a van sau pah ngai cang tu he. Nazi pahnih le cheu bak bia kan ruah caan nak van pek la kai lawm. Mipi an kan ngaitu, thazaang petu nan dihlak cung zongah kai lawm. Hi bantuk bia kan ruahmi te he kan miphun caah kan i tinh ciomi cu ṭhatnak a um hnga maw, hlawknak um hnga maw, hngalhnak kan i chap deuh hnga maw timi ruahchannak he khan a si ko. Khattelei khattelei attack tuah duhnak a si lo. Khattelei khattelei question kan hal zongah attack tuahmi nakin kha thil ai palhmi le kan tuah sualmi chung khin zei khi dah vei tingkhansa kan i lak deuh ding a si timi kha focus deuh in khan ka tuah lengmang mi kha a si i question tahchunhnak CB lei si cun CB an chambaunak CC lei si cun CB an chambaunak hna kha bantuk ka van ti tikah khan phundang in ruah lo ding si mah kha hmailei kan kar hlannak ah bawmkhantu zeidah a si lai maw timi kha kan panelist pawl nih kha bantuk chungin khan ruahnak ṭha in an kan cheuh kho lai maw timi ruahchannak in khan biaruahnak khi kan tuah deuh lengmang mi khi a si. Khattelei khattelei doh timi nak chan khan. Le cu vial cun kan biaruahnak cu van si ko seh law. Si, Siapum kai lawm tuk timi kha donghnak ah van chim ṭhan ka duh. Voidang zongah caan um si ahcun kan ram kong tete hi biaruahnak kan van nei pah ṭhan lengmang ko lai. Hello, hello, ka lawm. Zing ne se zing ṭhan na hau cang. Ka lawm tuk mu. Mu ramkhel. Hello, hello. Kan zoh ṭhan te lai. An kan zohtu nan dihlak kha mangṭha u. Zing.